Talofa Samoa, o Mr Cowboy lenei, faafofoga ma maimoa mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Super Kaku reporting in. Samoa, stand up, stand straight. From the left, here we go. O le olaga mativa Samoa E tagi lava i ou lima Le sami ma le vaomatua Saili ai le utaga Faafetai i le Atua Na ia fai o mea uma E ui lava i le mativa ah. Fai atu lou paketi i ni fualaau aina Tau amataina o se faatoa O le olaga mativa Samoa E tagi lava i ou lima Le sami ma le vaomatua Saili ai le utaga. E auala eseese mai ona faamanuiaga i ona tagata. Le vaivai ae taumafai ua faaeaina ai le olaga mativa. O popo koko talau fualaau aina Suia le mativa Supa kako faafetai i lou alofa Ae lailoa lava O le olaga mativa Samoa E tagi lava i ou lima Le sami ma le vaomatua Saili ai le utaga. O le doctor. E manatua pea sola i Samoa Sefe o le kala e faatau ai le keke puaa Ai malosi ai ia uma ae inu pa i le paipa Fai atu le le maoga a savali mai e pei o le a Hey! Ala lea o ke kū aku nei Makagofie mea uma aulelei Afai o ngai ke eva fia ai si okay O supa ka koe kali pea maua lou pay Ki ngā le mativa ae kaumafai kaumafai Le manuia lea sa e au mai au mai Sapi ai Samoa faafetai faafetai Supa ka ko te tala leu sau ai. Koko talau fualaau aina Suia le mativa Supa kako faafetai i lou alofa Ae lailoa lava O le olaga mativa Samoa E tagi lava i ou lima Le sami ma le vaomatua Saili ai le utaga. Ooh, it's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get to tick it off your list before the next ad break. O se tala fiafia lenei Samoa, ua i ai se tautua ma se auaunaga faamaliloto mai le kamupani o le City Car Fuatusi 122 Lincoln Road, Henderson. Te maua i ai le tele o taavale lapopoa, van, e oo foi i tatou taavale laiti. Talia foi latou faaletonu togi aitalafu mo le tatou cashback. Amata atu i le 500 seia agai atu i le 5000 tala. Fesootai mai i Ulugia Peter Perenato i le numera 021 088 72272 pe a e manaomia se taavale fou mo lou aiga i le tau malulu. Citycars.nz. O manaomia e ʻoe po o se isi o lou ʻāiga se fesoasoani tau femalagaaiga mo Niu Sila, i mataupu e pei o le vaitamaina o fanau po o galuega. Afai o lau tali o le ioe, valaau loa Ken Fernihough o le Fern Immigration Services. e i ai lana laisene, ma ua silia ma le 15 tausaga o lana tautua. E toatele tagata ua fesoasoani i ai Ken i mataupu tau femalagaaiga, e aofia ai mataupu na oo atu i le Tribunal ma apili i le Minisita. Tagai ane i le Facebook ma le upega tafailagi i molimau. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le Fern Immigration Services o 21 151 0005. Talofa lava, o lo'u igoa o nei mai Imisao Training. O e mo'omia se galuega i le customer service, hospitality, po o le avea fo'i ma leoleo, e mafai ona fesoasoani atu le Imisao Training. O loo i ai la matou au fesoasoani e taita'i ma lagolagoina oe, ma afai e te agavaa, e mafai foi ona e aoga e aunoa ma se totogi. Asiasi mai i le imisaotraining.co.nz pe valaau mai i le 0800 224 438. O lou lumanai e amata i inei. Sota o mau i le maota. Olo olo utama, olo olo utama. Sota o mau i le maota. Oh yeah, fia fia, fia fia. E lelei mea uma i le maota. Olo olo utama, olo olo utama. E lelei mea uma i le maota. Oh yeah, fia fia, fia fia. Come and go with me to my father's house, to my father's house, to my father's house. Come and go with me to my father's house, where there is joy, where there is joy, where there is joy, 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 joy. Everything's alright in my father's house. In my father's house. In my father's house. Everything's alright. My father's house. Where there is joy. Where there, where Joy, joy, joy. Sauta o mau i le maota. Olo olo utama, olo olo utama. Sauta o mau i le maota. Oh yeah, oh yeah, le fia, fia fia, oh yeah, le fia, fia fia, oh yeah, le fia, fia. E lelei mea uma i le maota. Olo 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 tama, olo olo tama. E lelei mea uma i le maota. Oh yeah, le fia, fia fia, oh yeah, le fia, fia fia, oh yeah, le. through the valley, shadows on my back. Heart full of questions, faith under attack. Bills stack high, friends act strange. Storms in my life, feel the wind and the rain. But I heard a voice say, Child, don't you worry. Peace in the middle of the rush and the hurry. Door wide open, love never runs out. Step through the word, that's what faith's about. Prodigal child, but he welcomed me home. Put a ring on my hand, said you're never alone. Table set heavy with mercy and grace. Tears wipe clean when I look at his face. Everything is alright in my Father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my Father's house. Praise poured out. Let me hear you shout. Everything's alright in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Everything's alright in my Father's house. Where there is joy. Where there is joy. Where there is joy. Joy, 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 joy. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. Ia alaala i le Alii, pepesena Osana, faamanu lona alofa, faamanu i lona viiga, lili'i atu ma alalaga i le Alii, ae soli pala i lalo o le fili. Ia alaala i le Alii, pepesena Osana, faamanu lona alofa, faamanu i lona viiga, lili'i atu ma alalaga i le Alii, ae soli pala i lalo o le fili. Soli, soli, se soli, soli matuai soli, se soli lalo o le fili. Soli, soli, se soli, tuai soli, soli, se soli, soli matuai soli, tuai soli, soli, se soli, tuai soli lalo o le fili. E le iloa se Kerisiano pe a le ui i tofotofoga o ina e iloa ai Kerisiano faamaoni. Tatou alo ese mai i le fili ae alalaga i le Alii. E le iloa se Kerisiano pe a le ui i tofotofoga o ina e iloa ai Kerisiano faamaoni. Tatou alo ese mai i le fili ae alalaga i le Alii. Soli, soli, se soli, soli matuai soli, se soli lalo o le fili. Soli, soli, se soli, tuai soli, soli, se soli, soli matuai soli, tuai soli, soli, se soli, tuai soli lalo o le fili. Ia pepese tatou uma, pepese i le faaleagaga, faamanu lona alofa, faamanu i lona suafa. Tatou vivii atu ia i le Alii, ae soli pala i lalo o le fili. Ia pepese tatou uma, pepese i le faaleagaga, faamanu lona alofa, faamanu i lona suafa. Tatou vivii atu ia i le Alii, ae soli pala i lalo o le fili. Soli, soli, se soli, soli matuai soli, se soli lalo o le fili. Soli, soli, se soli, tuai soli, soli, se soli, soli matuai soli, tuai soli, soli, se soli, tuai soli lalo o le fili. Soli, soli, soli. Yo, yo. Kuai soli, ah. Sau. Au vaai le fili le ua savali mai. Maoga foliga pei o se sauai. Pei o se. tagata ua saufia ai E folo pakakoa oe e lailai Soli ou vae soli soli a malu E fili au leaga uku faauu Talitonu loa ne i ai Iesu O ia o le kupu o le filemu Soli, soli, se soli, soli matuai soli, se soli lalo o le fili. Soli, soli, se soli, tuai soli, soli, se Taimi o le uati lea ua 24 minute o tea nei le itula e 10 i luga o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le Radio Samoa 153 mo a se Falaile lenei e taualuga i ai polokalame le fiafia mai ma le tautua foi a le Radio Samoa i ana polokalame faagasolo. Ia, a o le suiga foi o tatou polokalame pei ona i ai lenei taeao, ona o lea ua maua le tatou fesootaiga foi ma le tatou polokalame i Amerika Samoa le susuga i le fomai. A le tofa ia Pau Roy Ausage, ia, se tamalii foi o le tatou atunuu o lo o logologo puialii i le tatou atunuu i mea o lo o tupu i totonu o le tatou Malo Amerika Samoa pei ona i ai le latou foi tautua, ia aemaise foi le latou nopiai ai o latou faiva ma latou tiute. Manatua, o lea ua amatalia le sisigafua Amerika Samoa. Ae manaia o lea ua maua mai le avanoa foi o le tatou a le tofa ia Leulumoega, ia, po o le susuga i le fomai ia Dr. Roy Ausage, le a talatala ia le tulaga pei ona amatalia le sisigafua Amerika Samoa mo lenei tausaga. Tasi lava le vaega lea ou te taumafai atu e aumai ma tau puepue mai le susuga i le fomai, o le tatou tuuga tatou tuuga fautasi lea ua maea. Fai loa lea na fai nei, 9 fautasi. 9 fautasi. Ae manaia se i tatou talanoa, ia se i faasoa mai foi le susuga i le fomai. Tulaga sa i ai le, ia le tuuga fautasi i le lua, lua taamilosaga, lua vaega sa vaevae i ai le tuuga fautasi a le Malo o Amerika Samoa. Ia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Leulumoega, malo le soifua manuia i lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu ma le agaga fiafia, e lea foi ua maua mai lou avanoa, ia, aua le tautuaina o le tatou atunuu. Faafeiloai atu ma le agaga faaaloalo. Faatalofa atu i lau susuga Tiatia, faapea foi nai a tapaaga masani i le ta polokalama, ia faapea foi le mamalu o le atunuu i so o se tafa o le lalolagi, ia o lo o faapea ona maua mai ai ia le faasoa i lenei taeao. Malo le soifua. Ioe, fiafia lenei taeao o lea ua toe maua le avanoa, ia, mo lenei vaiaso i luga o le ta polokalame. Faamalulu atu foi o lea ua valaau atu. Ia, o lena e te ina le tapuaiga o lou sa, pei ona agai atu le tatou final, ia, i le suega foi o le saupini o tuuga fautasi a le Sisigafua o le Malo o Amerika Samoa, ia, mo lenei tausaga. Ia, malo le soifua manuia. O lea ou te vaavaai atu ua fai si ou pisi, fai si ou pisi le tapuaiga foi o lou vaa. Ia, o le a kamata mai i le tulaga sa i ai le faataotoga o le tuuga vaa i le aso ananafi. Lua vaega lea sa vaevae i ai. Ia, se i saunoa ia, o le a le tulaga sa i ai le ia tuuga vaa i le aso ananafi, seia fili mai ai vaa e 9, lea sa fai ai le final i le aso. A Tiatia vaeane le faafofogaaga a le atunuu e fia faamauina le agaga faafetai i le Atua i lenei taeao ua iu ma le manuia ia le faamoemoe o Amerika Samoa i lana sisigafua i lenei tausaga e ala i faigamea i le tai. Ua uma ia le tuuga fautasi i le aso, ia ma ua manuia ia mea uma, ia e le gata o le tapuaiga a Amerika Samoa, faapea foi ia le usoga a Tumua ma Pule, ia e faapea foi so o se Samoa i so o se atunuu o le lalolagi sa mafai ona maimoa ma silasila ma faafofoga ia i taualumaga o le tuuga fautasi mai le aso ananafi e oo mai i le aso. 13 vaa na tutu ananafi. Ia ma o le tuuga muamua ia e 7 vaa na tausinio ai, ia ma le tuuga lona lua ia e 6 vaa. Ia lea la sa fili mai ai vaa e 9, ia o vaa e 5 pito i luga i le tulaga muamua i le heat muamua, ia ma vaa e 4, ia o le tuuga fautasi lona lua, 9 vaa ia sa fai ai le tuuga fautasi lona lua. Peitai ane sa fai foi le faaiuga a le Komiti e fai le tuuga muamua lea na fai nei, e tutuu ai vaa ia sa tu lea sa aofia i vaa mulimuli e 4, ia lea sa tuu ai ia le vaa o le Taema mai Leone, ia lea sa mua i le tuuga muamua lea o vaa ia e 4 mulimuli, ia sosoo atu ai ma le vaa lea o le afioaga o Pavaiai, ia o le fale o Latia, ia soo atu ai ma le vaa o le Iseula mai le afioaga o Fagatogo, ia ae e mulimuli le vaa o le Manulele Tausala, ia mai le afioaga o Nuuli. Ia, o le manaia foi ia o le tuuga o fautasi na e fa, aua e peiseai o fautasi na, ia, e fou ia le sa o le afioaga o Pavaiai. Ia, ae o isi vaa e tolu e aofia ai ma le vaa o le Taema, ia, o vaa ua leva ona fausia, ia ma ou te iloa, e uma nei foi le tuuga fautasi lenei. Ia ua i ai le suiga ua tapena ia afioaga nei ni vaa fou po o ni sa fou, ia mo le tuuga fautasi o le tausaga o muamua. O vaa la e iva ia sa fai ai le tuuga lona lua, po o vaa ia sa faitaulia i fuafuaga a le Komiti. Ia lea ua silasila ma maimoa ia le atunuu. E le i sese lava le matematega tiatia vaeane le faafofoga a le atunuu. Ina ua ou vaai i le vaa lea a le Manulele Tausala i le taimi na tuu ai le sa fou o le afioaga o Nuuli i le gataifale, ia ma ou matauina ai ia le fausaga. Aua e peiseai a fua i le talafaasolopito o fautasi ma vaa i nei i Samoa, ma Amerika Samoa, ia o le uluai vaa po o le uluai sa lea, ua see nofoa e tai pei o vaa ia o lo o aloina i taaloga o le Olympeka. Ia, ma e mo i latou e malamalama lelei i le vaega lea e faasoa ai, ia o le isi lea faaopoopoga taua i le faafaigofieina o le galuega a alii vaa ma le auvaa, ia o le malosi e tuu atoa i le aloina o le foe, ia pe afai e see le nofoa. Ia, lea la sa ou faailoa i le tele o au uo ma e masani ma tagata o lou aiga, ia, po o fea lava le vaega e faatulaga mai ai le sa o le Manulele Tausala, ia e mautinoa lava, ia e manumalo. Lona lua, afai e faamaonia le faamatalaga lea o i latou uma e alovaa i le sa o le Manulele Tausala e 150 pauna e alu agai i lalo. Ia, tuu atu ai ma le tofa o le fetalaiga o le tofa ia Taufetee, o se tasi o kapiteni iloga i le tele foi o faigamea i le tai ua mavae sa kapiteni ai ia le sa o le Manulele Tausala sa manumalo i tuuga fautasi. Ia o lona uiga, o le tuufaatasiga o le lelei o le vaa, ia māmā malolosi le auvaa, tuu atu i ai ma le kapiteni. Ia, ua matua tulaga ese ia le taumafaiga a le Manulele Tausala i lenei tausaga. Ia, ma o isi la sa ia e faafofoga ai le tatou atunuu sa silasila i ai. Ia, o vaa foi sa tulaga i isi tuuga fautasi ua mavae. Ia, ia. E fou le sa lea o Alao. Lea sa tulua i le aso ananafi i le heat lea sa tauva ai. Ia, lea foi ua toe tulua i le aso. Ia, ae o le vaa lea a Vatia, e fou foi le sa lea o Vatia le Fuao. Ia, lea sa mua i lana heat ananafi, a lea ua tutolu ia i le final i le taeao nei. Ia, ma isi uma vaa ia na faasolo ai ia tulaga o fautasi i le aso e tau atu i le vaa a le Lupelele. Ia, o le afioaga o Iliili, ia e ui lava la na tuiva le vaa o Lupelele. Ia, ae afai o silasila mai le atunuu i lou ofu le ofu, o le ofu lena o le sa o Lupelele e tiatia. Oh, oh. Ia, ona o le matou lava afioaga i nei i Amelika Samoa. Ia, o nei i le afioaga o Iliili. Ia, ae o le taua la o le i lau lea vaai, ua maopoopo ai le tele o le tupulaga talavou, ia, ma faataua ai i tagata soifua o afioaga, po o totonu o le afioaga, po o fafo o afioaga ma atunuu mamao, ia le mea foi lea e faaigoa i le faa-Peretania o le village pride, o lona uiga, ia, o le maualuga o le silasila ma le vaavaai, ia i lo latou afioaga ma lo latou nuu, aemaise lava afioaga ma nuu o lea sa i ai sa i le tausaga lenei, ia, sa tausinio i faigamea o le tai o lenei tausaga. Ia, e avea foi le avanoa e faafetai ai i le Komiti, i le Afioga i le Malu o le Fale ia Faivae, ia faapea foi ia o le Failautusi o Mataupu Tau Samoa, ia faapea foi ia le tofa ia Sala, le fomai o le tofa Manino, Mataese Samuelu, ia o le sui failautusi ma le komiti o le tuga fautasi o lenei tausaga, ia ona o le lelei ona faatautaia o le tuga fautasi, ia ma o se vaaiga ese foi sa ou vaaia ananafi ma nei, ia o le malu o le tai, e pei ona ta faasoa i nai ta polokalame ua mavae, ia sa talosia se taulelei, ae o le vaaiga lea na vaai ananafi ma nei, faatoa ou toe vaai lea ua toa lelei le sami i lenei vaitau o le tausaga, ia atonu o le tali lena o tatalo Tutuila ma Manua, ia aemaise lava afioaga o lo o aofia a latou tama fanau i le tuga fautasi, ia ona e le faigofie le 5 i le 6 maila le fai ai le tuga fautasi. E pei foi ona ou vaavaai atu i le saunoaga a le afioga ia Vaimasanuu Sita Martell, ia o Samoa e fai le aloalo, ia a o Amerika Samoa, ia e faatino i le nofoaga e pito i sili ona loloto i le Vasa Pasefika. Ia ma e moni lelei ia le manatu o nisi tagata, ia o le moana, o le moana sausau le vaega o le gataifale e faatinoina ai ia le faamoemoe Tutuila ma Manua i faigamea o le tai. Ia o le ala lena e ala ai ona talotalo i se taulelei, aua o le talafaasolopito lava ia o faigamea le tai i Amerika Samoa, e tatau lava ona i ai se sa e goto se i tulou, ia ma faaletonu pe a leaga le tau, aemaise lava pe a sou ma savili, ia ma e tele lava ina tapena foi ia le vaega o le first responders po o i latou o le Matagaluega o le lautele, ia o le puipuiga o le saogalemu lautele a le atunuu, ia mautinoa ia e laveaiga ia i latou e mafai ona aafia pe afai ae goto pe sae lo latou sa. Ia e faafetai o lea ua maea le faamoemoe i le aso. Ia ma e ou te iloa, ia e toatele foi ia lo tatou atunuu e tulimatai i le faigamea i le tai a Amerika Samoa, ia o nisi foi e faia latou petipetiga i le faasologa o vaa, ia ou te iloa, ia e i ai nisi o lo o matua fiafia i le taualumaga o latou petipetiga, ia e i ai foi nisi, ia e faanoanoa ona o le tele o le tapenaga, ia ae le i tulaga mai lo latou sa i o latou faamoemoega sa i ai. Ia, ae faapena lava faigamea i le tai, tiatia vaeane le faafofoga a le atunuu. Ia, e le mua uma se vaa, ia, ae o le tali lena e pei ona manatu nisi, o le mea lava e te lulu, e te toe selesele. A lelei le koleniina o le auvaa, ia lelei le tapenaga i le tulaga o le taumafa ma le tausami, ia atoa ai ma le soifua i sa ma tapu o tapenaga o nei mea o tuga fautasi, ia e ae ma le manuia ia le faamoemoe. Ia, aua o le mea moni, ua silia ma le 3 masina talu na moe tasi isi au vaa. Ia, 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 ma e ui lava la i le lagona faapea ua tasi le loto, ia ae afai e i ai le tagata foi lele e sola ese ma le e sola ese ma le moe tasi, ia mai latou e le tausisia ia Tulafono o le soifuaga e masani ai latou e alo i fautasi, ia ona sao ai lea o le tala a tamaiti, ia ua toe mama le vaa o Tia ia Tia. Ia, ae o le mea lena e taua ai le faamaoni i tapenaga o mea nei o tuga fautasi. Ia, aua o lea e maimoa Samoa atoa ma le atunuu ma le lalolagi atoa. Ia, o i ina e fai ai le faaiuga a le aumaimoa, ia mailoa i le taunuuga o le faigamea i le tai, ia le auvaa, ia sa tapena lelei, ia ma ua iu le tausineoga i le aso ma maua lona faaiuga. Paua le onu uli e tolu a latou vaa. O le vaa lena mua, ma le vaa lena tulaga le iloa iloa pe tufitu pe tuvalu, ma le vaa lena alu i le i au vaa i vaa foi e fa. O le uiga lau tala, fa vaa. A ufua foi la i tupulaga le nuu, oka oka se toatele. E i ai pei o le vaa lena le maua se tulaga e le i alu i le final, lea na ou tau maua atu, O fanau laiti, o tupulaga talavou lena o le afioaga Nuuuli, lea ua aumai e faataitai. Ia, a ou fua foi la pei ona e saunoa i le tulaga o le kapiteni, sole, a ou vaai atu le kapiteni ua toeaina le tagata sole. O le a sau fua i ai ia Nuuuli? O le a sau fua i ai? Ou te vaavaai atu le toeaina, sole, e matautia si tai a le, i le final nei. Ola, pei e alu alu lava malolo le tagata. Ia, e moni lelei lava lau silasila Tiatia. Ma e ou te le selu atu i le faatulagaina o sa o le afioaga o Nuuli, le afio Maopu, Usoalii Taumafalofi ma le fetalaiga i le Toafa. Ia, e foliga mai o le tapenaga foi lele e alualu mamao. Ia, o lona uiga i vaa ia e tolu, ia, o le vaa lea muamua, ia, e tapena ai latou e agai i le vaa lona lua ma le vaa lona tolu. Ia, o le taua la lena o le mea lea ta te faasoa ai, aua e pei lava ona fai atu foi i le ta faasoa i se taimi ua mavae. Ia. Ia, i le matou vaa a le matou nuu o Samatau i aso ia. E koleni ia taulelea e alo le vaa, ae oo i le aso o le tuuga, ia ua atu matai manao e alo le vaa. Ia, e le fesiligia la le taunuuga, aua o lea e alu atu ai ma le matai foi lele e le i koleni. Ia, o le tagata ua mamafa le tino se i tulou. Ia, o le tagata e le lava ia le manava, a lea la o atu e fosi e alo le vaa. Ia, o le mea foi lena, e le mua se vaa o le matou nuu, tulou le faafofoga mai o le matou afioaga. Ia, o le ituaiga mea la lea. Ae o le model, ou te faaigoaina le mataupu a Nuuuli o le model. O lona uiga o le polokalama o lea ua faatulaga, e tolu vaa, ia ma tapena ai fanau e amata ona iloa alo le fautasi, ia ma faasolo atu ai isi a latou fautasi, ia, ina ia ausia le manumalo. O le taua foi la o le mea lea ta te faasoa ai, o le mea lea e tau i le faa-Peretania o le self development o le talavou. Aua i latou uma e agai i le sami, aemaise lava le moana sausau lea e fai ai le tuga fautasi. Ia, e tea ai le fefe o le isi tamaitiiti po o le isi talavou. Ia, ma toa ai lona loto e mafai ona faafesagai ma faafitauli o le olaga, ona o lea ua tofotofo lona fefe, ia, ma lona toa, ia, mai lava i le laitiiti seia oo ina matua. E pei foi la o le mea lea e te saunoa ai i le tofa ia Taufetee, ia, po o le afioga i le alii kapiteni, iloga i lona foi tulai mai. Ia, o le tagata ua masani. Le tatou te talanoa soo ai mo le mea o le tautai matapala e masani i faiva o le gataifale. Ia, e iloa lelei le ituaiga apefoe e faasoa i le vaa, e iloa lelei le auala e faafiafia ai ia le auvaa, ia, ma iloa faafoefoe lelei le sa, ina ia mautinoa e saogalemu, ona o nisi vaega o le nofoaga lea e fai ai le tuga fautasi, ia, e fai si tele o tu ma amu o lo o i ai. Ia, ma e a le lelei la ia le kapiteni i le faafoeina o le uli o le vaa se i tulou, ia e mafai ona afaina le vaa, ia ma ono afaina ai le soifua ma maumau ai se soifua o se isi o le auvaa. Ia, e faamalo foi i le tofa Taufetee, aemaise o le afioaga o Nuuli, ia, i Maopu, Soalii, Taumafalofi ma le fetalaiga i le Tofa, ia malo fai o le faiva. Te le i faalogo a lenei tuuga fautasi o lenei tausaga ua vevesi tupulaga. O lona uiga e tau mai ia te au, ua mau le toovae i le faatofalaiga saofaiga o afioaga e i ai sa sa tutu ma tauva pulea lelei a latou tupulaga, ia, ina ia faamasani lelei, ia ma iloa malolo faatamalii. Ia, o le a lava le tulaga o lo latou sa, ia upu e masani ai le atunuu, ia, e toe oso foi ia le la, ia ma toe fou se isi taeao muamua, ia, e toe tapena i ai. Ia, aua o lea ua vaavaai atu nei, ia, ou te le faateia pe afai oo atu i le tausaga lea, ia, ua aumai uma vaa o le tele o afioaga ia na tutu nei, ia pei o le sa o le manulele tausala. Ia, e see uma nofoa. Ia, ae e mataina le ia le tuuga fautasi i lenei tausaga, ia ona o tapenaga a Alii Vaa. Ia, talosia foi ia taua ma avea le tapenaga Amerika Samoa, e tapena lelei ai foi tatou sa mai Samoa. Ia, ia. Ia, aua afai o le top 5 lea ua tapena, ia, o lona uiga, e le faigofie la i sa o Samoa na, i sa o Samoa ona tauvā ma le tatou sa. Ia, o aafiaga na e taua, ia ona tapena mamao i ai ia kapiteni ma sa mai Samoa, ina ia mautinoa, ia, e mafai ona tauvā ma tatou vaa. Ae ou te faafetai i le polokalama a le Afioga i le alii Palemia mo Tuga Fautasi. Ia lea faapea ai e lua tuuga, e ese lava le tuuga a vaa ia fau, a tulou lava vaa laupapa, ia ese le tuuga fautasi o sa ia e taua o high tech, ia po vaa ia ua fausia mai le tele o tufuga fauvaa, ia mai i atunuu i fafo, ia ina ia fea ia le tuuga fautasi. O le taua foi la o le mea lea e ta te talanoa ai Tiatia. Ia. Ia, e mafai foi ona fai se faiga foi lele e alo ai e se auvaa a Samoa pe o le auvaa a Manono. Ia le vaa lea o le Manulele Tausala ona tatou vaavaai laia lea i ai i lona saosaoa e oo i ai le saosaoa. Ia, aua o le tele lava o taimi, ia, o lo o mafai lava e Komiti o Tuga Fautasi, ia ona taimi ia le vave foi lele ona tini o le vaa mai le 7 maila e amata mai Faleula e tau mai Matautu. Ia afai la e 7 maila ae afa itula. Ia ona tatou talanoa loa lea i le ituaiga faitau lea. O lona uiga, ia e pe a ma le 4 minute i le maila. Ioe, e tutuu ai ia high-tech ia ua i ai nei. Ia, ua lava ma totoe ituaiga faamaumauga na e tatou te iloa ai le saosao o le vaa, pe a oo ina alo ia e i latou o tagata alo vaa maoi lava, ia pei o i latou o lo o i le afioaga o Nuuli, ia o le afioaga o Alao, o le afioaga o Vatia, ia ma nisi o afioaga, ia sa faamanuiaina o latou sa, ia i vaa pito i luga e 5 po o le top 5 i le aso. Lona uiga la lea ua manino o le manulele tausala, o le vaa alao, o le vaa Vatia, Vatia. Le Fuao, ia, ia o le vaa o Manua o le Matasaua. Matasaua. Toe tasi, toe tasi. Ia, ia o vaa la na e a foi e fa. Ia, se i toe maitauina ia, ia le vaa lea na lona lima, ia o le top 5 la lena, ia e fua i ai ia vaa e malaga i Samoa. Ou te iloa, e i ai afioaga o afioaga ia e lima e le ono malaga i Samoa. Ia, ona o le tulaga o tapenaga i le va o le aso ma le taimi o le fua a Samoa, aua o lea tatou te vaavaai i le isi 6 vaiaso. Ia, o lona uiga la, e tele le avanoa e o ai nisi sa mai le 6, 7, 8, 9 pe a faapea e tapena. Ia, ia. Aua ou te iloa, o le valaulia lava ia a Samoa, ia 5 ni fautasi e avatu i nei Tutuila. Ia, ou te le mailoa la le afioaga o Maopu i Nuuli, ia, i latou faatofalaiga, ia, i te i ua sao ma le latou vaa foi le masani na mua le faaigoa o le lowrider, ma le tausala lona lua. Ia, te i ua faapea le afioaga e ave uma o latou sa e lua. Ia, ae pule lava le staff nei i le lona sa, ia, o fea lava e taoto i ai ia faaiuga. Ia, o le mea taua i lou lea talitonuga, ia i ai ni sa mai Amerika Samoa, ia, e fai ma sui o le Fale Sefulu ma le Motusa, ia e tauvā i le tuuga fautasi o le Malo Tutoatasi o Samoa i lana sisigafua, ia, i le masina o Iuni. Se le manaia, a o lea foi ua ou tilotilo atu a Leulumoega, e fua agai i ai tapenaga a le tatou atunuu o Samoa. Aua o lau tilotilo i vaa nei na fai ai le tuuga Amerika Samoa o le matua saoasaoa mai ia i le tulaga muamua e tau le tulaga iva. E oo foi la i vaa e fa ia i lau fua i ai ananafi, i vaa ia na tutuu ananafi, sole, ola se manaia o le saoasaoa. Le tuuga muamua, tuuga lona lua, e ese le manaia, oo mai le final, mataina, mataina tele. Ia, ae talosia ia, lea ua matamata ai foi ia tatou auvaa ma tatou kapeteni mai Samoa, ia e fua foi e ia na i ai na latou ia tapenaga. Ia, malo viia le Alii. Tasi le vaega taua lea na ou matau atu, matagofie ia le tau, malu manaia, leai se sou, toa lelei, e oo foi le au matamata, oka oka e sole matautia, ia ae o le faafetai ia ia, saogalemu, pei ona i ai tapenaga o le Sisigafua Amerika Samoa. O a nisi vaega tapenaga la Amerika Samoa i le latou Sisigafua mo lenei tausaga o lo o agai ai ia Lumuaga? O le po anapo na faaumaina ai ia le polokalama a le vaega o Artisi po o le Arts Council. Ia, na amata mai le po o le Aso Sa, o faafiafiaga o foi lea sui fefeloi e aofia ai siva ma pese faaleaganuu, ia, ma isi ituaiga faafiafiaga e masani ai Samoa. Ia, e faafiafia ai autalavou pe 7 i le 8 ia autalavou i le po. Ia, e 4 la po lea sa faatinoina ai lea fuafuaga, masalo e silia i le 30 autalavou faalapotopotoga sa faafiafia ai. Ia, sa taualuga i le po anapo le vaega lea. Ia, ma e sa vaaia ai foi anapo le afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, le Susuga ia Auapaau. Ia, sa malaga mai e fai ma sui o le Malo o Samoa. Ia, ae ua maea foi ia isi tauvaga e pei o tauvaga ma taaloga sa feagai ai ma le atunuu. Ia, o lo o faaauauina ia le liki voli o le Asosi Voli Amerika Samoa, e 6 au o lo o malaga mai Samoa. Ia, ma o lo o tali malo i le au sa siampini i le fua Amerika Samoa i le tausaga ua mavae. Ia, o le au voli mai lo matou nuu i Samatau. Ia, ma o lo o faagasolo ia taaloga na, ia, e faamoemoe tapunia i le po o le Aso Toonai, ia, i suega siampini mai loa ai le au i alii ma tamaitai, ia, ua siampini i le fua Amerika Samoa i lenei tausaga, ia, ma i latou e lautogia i isi tulaga. Ia, ae ua maea foi le liki kirikiti i le va o alii ma tamaitai, ia, o lo o faagasolo isi lava taaloga e masani ai ia lo tatou atunuu, ia, ma e ou te iloa, ia, e maua uma le atoaga i le afiafi a taeao o au sa faamanuiaina, ia, i taaloga ua faaigoaina, ia, o taaloga faatulagaina ma taaloga filifilia o le Sisigafua Tuila Manua i le tausaga 2026. Malo faafetai, tai tele lava Leulumoega, lea ua matagofie foi ia le tulaga pei ona i ai le tapenaga mo lenei tausaga i le tatou Sisigafua. Ia, malo foi fai o le faiva, seivagana ua i ai se isi vaega e taualuga ai le ta faasoa ma le ta polokalame nei vaega o le taeao, a ua matagofie lea ua faafofoga le tatou atunuu. Ia, talosia ia le tapenaga o le tatou Sisigafua, aua lea ua tilotilo atu, ia, o le o atu le o atu ai Amerika Samoa le Sisigafua i tuuga fautasi e o atu lava e faatoilalo ia ia tuuga fautasi o le Sisigafua Samoa ia Iuni. Ae talosia, talosia, ia i ai ni vaa e tapena lelei mai e tatou, ia aua le tatou tuuga fautasi mo lenei tausaga. Ia, lafo atu ia Leulumoega, e i ai se isi vaega faamaea ai le ta polokalame ma le agaga faaaloalo. O taeao le Aso Faraile o le aso 17 o le masina o Aperila, ia o le aso faatulagaina lea e sisi ai ia le tagavai o le Malo Amerika faapea foi ia le tagavai o le Territory o Amerika Samoa, ia e ala i lana sisigafua. Ia ona feagai ai lea o le atunuu ma savali faaaloalo, ia ona faasolo ai lea o faafiafiaga i pese ma siva, ia o lo o saunia e nai o matou aoga maualuluga i nei Amerika Samoa. O le aoga maualuga a Leone, o le aoga maualuga a Tafuna, o le aoga maualuga a Samoana, o le aoga maualuga a Fagaitua. Ia, ou te le o mailoa le polokalama, ia po o auai mai ia le aoga mai le Motusa, ia faapea ai ma le aoga a le Votech, faapea foi ia aoga a Ekalesia ma Faalapotopotoga. Ia, e faatino ai foi taavale teuteu a le tele o aoga, ia, ma ou te iloa, ia, e felanulanuai foi, ia, ma sui fefeloi le polokalama i le aso a taeao, ia, aua e peiseai o lea lava e agai i fanau aoga ma tupulaga a lalovaoa o le atunuu, ia, e faatauaina ia te i latou mo latou finagalo, ia le sisi na o le fua ma le avea o Amerika Samoa ma territory Amerika o le territory saoloto ia ma ua mafai o latou tagata ona o latou aloaia ia le va tuunonofo o le Malo o Amerika ia ma le Faigamalo Amerika Samoa ia Tutuila ma Manua. Ia, o le polokalama lena Tiatia i le aso a taeao ma e mafai ona maua faasalalauga i luga o le ala ata a le Ofisa Faasalalau a le Malo, le KVCK TV, ia faapena foi ma nisi o faalapotopotoga tumaoti ia o lo o latou faasoaina ma faalauiloaina polokalama o le Sisigafua. Ia ua le o toe faigata sootaga i ona po nei, ia ua faigofie mea uma, ia ona o le saosao o le matou upega tafailagi, aemaise foi ia o le auaunaga i lea foi vaega taua e mafai ai e so o se Samoa ma so o se tagata soifua ia ona silafia mea o lo o tutupu ia i totonu foi o si o matou foi motu o Tutuila, ia ma le faamoemoe e pei ona tapenaina ma faatinoina i lenei vaiaso. Ae faafetai tele Tiatia mo le avanoa. Ia faafetai foi i le tapuaiga Samoa mo le faamoemoe Amerika Samoa. Ia o lea e matauina e sulu o le tino, ia e ae ma le manuia faiva o au tama fanau i lenei foi itu o le tatou vatu nonofo, ia ona o lau tapuaiga e faia i aso uma, ia ma faatinoina ia mo nai o tatou tagata i so o se mea. Faafetai foi i lou avanoa ia mafai ai ona faailoa atu mea o lo o tutupu i Amerika Samoa, ia aemaise foi se vaega taua o le Tala Faasolopito o ana sisigafua, o faigamelitai, o polokalama ma faagaoioiga o le sisigafua ia o lenei tausaga. O le a foi se faafofogaaga i se upu ua sala, ia malu ave i fale i lou finagalo ma faatafea i nuu le aina, ia ae tuli i luma so tatou ai, ia aemaise le auaunaga o lo o faatinoina ia mo le silafia ia o so o se Samoa, ia aemaise ia Samoa na lua, ia ma nai o tatou tagata i so o se vaega o le lalolagi. Ia, matou malolo atu a Tiatia. Ia, maua foi e lau tofa ia le faasiligamalosi e tua i ai tiute ma faiva, ia aemaise le pulega a le Radio Samoa. Ia faamalo fai o le faiva, faafetai i la outou auaunaga ma le tautuaga mo le atunuu. Ia e talitonu, ia o lo o tapuaia foi e le atunuu outou faiva, ia aemaise ia o le faataulaga ofo o lo outou taimi e tautuaina ai Samoa ma logologo puialii foi ia i so o se mea o lo o tupu i Samoa ma le lalolagi atoa, aua lava le nofo silafia o le tatou atunuu. Ia, soifua ia ma ia manuia taualumaga o lenei vaiaso. Malo faafetai tele lava Leulumoega, faafetai mo lou sao lenei foi vaiaso, logologo puialii le tatou atunuu, a o faagasolo foi tulaga o lo o i ai le sisigafua a le tatou Malo o Amerika Samoa, faamalo fai o le faiva. Faafetai tele foi mo mea uma lava, aemaise lau tautua, ia faapena foi lau tautua nei o tatou tagata ma aiga, aemaise le itumalo, pei ona malaga ane ai ia nisi foi o alo ma tama fanau o le tatou itumalo i nai i Samatau, ia lena foi o lo o tali malo ai i nai Amerika Samoa. Talosia ia le alofa o le Alii i le tausaga fou, tatapuaia lou sa, atonu e oo atu ai, ia ua manuia ia tapenaga, lona uiga, ia na tatapuai faatasi loa laia lea, atonu o le a see mai ai le tulaga muamua. Ae faafetai tele mo lenei vaiaso, ma le faamoemoe o le a tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Soifua ia ma ia manuia. Ia, soifua ia. Ia, lelei, faafetai, soifua. Lelei, o le faafofoga mai lena a le tatou atunuu i le auaunaga ma le tautua foi a le tofa ia Leulumoega pei ona i ai le tautua a le susuga i le fomai Dr. Roy Ausagi ma le tatou polokalame faagasolo i Amerika Samoa. Vaa sa ta sa tapenaina Amerika Samoa mo le tuuga lenei tausaga. Lea ua tala atu le tatou laina mo le tatou flea market 377 153 377 153. Tatou telefoni na o avanoa atu. O le makaukia faapea te alii matamata i tuuga vaa ia Amerika Samoa. So le ese le saoa saoa vaa. Makaukia. E makaukia. Tautia le tulaga sa i ai tuuga fautasi ia Amerika Samoa pei ona i ai le aso. Lea la ua maea le tuuga ia Sola ma le uli. Vaa fou lea so se ma pokalame ae pesepese mai ia ia le tofa i Leulumoega. E le mafai ana le sola ma le tulaga muamua. Lea la ua iu ana mua, soli. Le tuuga i nā manaia. Ia, nai minuti o lo o totoe o le tatou polokalame, lea ua tala atu ai le tatou laina, 377 153, 377 193. I luga o le tatou flea market mo le malu o le tatou atunuu. Tala itula 11 tuuina atu tatou talafo le gagana Peretania. O la e le suiga o le tatou polokalame faatasi mai ia le susuga i le fomai ia Dr. Matavai Tautonu. Ia, po o le susuga i le fomai ia Taiao o le tatou polokalame i le tatou ofisa. Ia, ma nisi foi o le latou malaga faasoa atu le tulaga o lo o i ai le tatou polokalame o le tatou talaga. Ia, ma aemaise foi le faamoemoe pei ona malaga mai ai ia le tatou malaga mai Samoa. Taimi la le uati lea ua tatonu lava le itula 11 o le a see atu loa le avatu tatou talafou i le gagana Peretania ia ma faamalo atu le tatou atunuu nei vaega o le taeao. In this update, Chris Bishop is dismissing reports of turmoil in the National Party, calling speculation about Chris Luxon's leadership unhelpful. Our newsroom understands a fortnight ago, Luxon failed to respond to party whip Stuart Smith, who was trying to raise concerns about his support within caucus. It's understood some MPs are pushing for change and could make a move within weeks, with those concerns expected to be formally put to the Prime Minister first. Bishop accepts there's a desire within the party to improve. I'm not trying to upend the party. That has not happened. There's no coup happening. I'm trying to fix the RMA and I won't be the leader of the National Party. What we've got to do is head down, bum up in the next 6 months. One of New Zealand's most notorious serial sexual predators, Malcolm Rewa, has been sentenced to 10 years prison. He's already serving a life sentence after being convicted of murdering Susan Burdett in 1992 and for sexual attacks on 25 women. The latest sentence, handed down at the High Court in Auckland this morning, is for the rape of a 16-year-old in 1988. Donald Trump's celebration of a 10-day ceasefire between Lebanon and Israel may be premature. Earlier today, Israel bombed a bridge connecting South Lebanon to the rest of the country and says its troops will remain in the region for the duration of the truce. The BBC's Lucy Williamson's been talking to people in Israel and says there's a lot of scepticism about this new ceasefire. Many people think it simply won't hold. Others say no matter how long it holds for, the fighting will simply resume again afterwards. A tight-knit Bay of Plenty community is grieving after two young boys tragically died yesterday morning. The locals, aged 10 and 12, died when a riverbank collapsed as they were playing and fishing with a group. Two police officers swam across the river and tried to dig out the cliffside with their bare hands to try to save them. Herald reporter in Kawerau, Hannah Filmer, says the mood there is very sombre. We spoke to one local before that said while he didn't know them personally, it's such a tragedy for the small town. A rāhui is in place at the river until next Thursday. That's news. In sport, the three-day supercars meet at Ruapuna Raceway in Christchurch is underway, although the opening practice session stalled after 5 minutes. Let's get you to discussions at Brad Jones Racing after a mechanical issue for Cameron Hill. Yeah, mate, she just conked out. Just no fire. Okay. Copy that, mate. Copy that. We'll, yeah, they're obviously going to have to tow you back to the pits here, and we'll have a look. The first of four races across the weekend is at 4:35 p.m. Qualifying starts at 2:15. A delight for golfer Ryan Fox regarding his scrambling ability after carding a 6 under par 65 to open the latest PGA Tour event in South Carolina. He sits 2 strokes behind clubhouse leader Ludvig Åberg in a tie for fourth. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Fly direct from Auckland to Apia, Samoa with Qantas from June 16. Enjoy meals, drinks, in-flight entertainment and 30 kilos of checked baggage included in your Qantas fare. Plus, take 25% off base fares excluding taxes, fees and charges for children aged 11 and under. Whether you're reconnecting with loved ones or escaping for a tropical break, experience the Qantas difference on your family's next trip to Samoa. Terms. Terms and conditions apply. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu, ae togitogi ta'i vaiaso, 2 vaiaso, pe ta'i masina. O le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso mai le 10 i le taeao agai le 5:30 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute. Vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. Talofa lava, o nei lenei mai le Imisao Training. Afai e te fia aoao i tomai whaikofe, feiloai ma tagata fou, ma fausia lou lototele e amata ai se galuega fou i se fale kofe, po o se fale aiga, lesitala nei loa i la matou Food and Beverage Skills Course lea e amata i le masina o Me. E 15 vaiaso le umi, ma afai e te agavaa, e leai se totogi. Matou te malamalama e faigata le toe foi i aoaoga, a o Imisao o se aoga e pei lava o se aiga, ma o lo o i ai faiaoga e lagolagoina oe i taimi uma. Valaau mai nei loa i le 0800 224 438. O lou lumanai e amata i inei. It's easy for life admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. 5 is a number you can count on. That's 10 shoulders to hoist each other up. That's hundreds of miles travelled together. That's thousands of memories made for life. Join a team you can count on. Search Navy, Army, or Air Force careers. Talofa! O tau saili sau taavale. Afio mai loa i le Aloha Cars i Wiri. Leai se tiposi e moomia, apalai nei ma maua ai le tali. Talia so se laisene, ae i ai aiaiga faapitoa. Valaau mai loa Tina o le Aloha Cars i le 0800 768 608. Pe asiasi mai i le 258 Roscommon Road, Manurewa. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Talofa Samoa le atunuu pele. O lea ua toe amatalia le auaunaga a le tatou Tui Samau Manhattan Function Centre aua le tautuaina o le mamalu o si o tatou atunuu i lenei tausaga mo so o se faamoemoe, faaipoipoga, maliu, aso fanau, reunion, company functions, matou te keitaina foi taumafataga mo so o se faamoemoe. Tui Samau Catering, Tui Samau Band. O lo o i ai foi le Tui Samau Bakery and Island Food Limited i le 1880 Great North Road i Avondale, e gasese ai falaoa, panivide, ma le tele o taumafa eseese aua le fofoga taumafa. Mo nisi o faamatalaga, valaau ane loa ia Liz and Maki Teo i le 021 091 0788, 021 091 0788. Ia, e faatūtū atu sou manatu. DJ Lino. DJ. 8 minute leo tene le itula 11 i luga o le tautua ma le auaunaga le siufofoga o le Radio Samoa 15.3 Amoa ma le tatou polokalame pei ona i ai lenei taimi o le taeao. Ia, manatu o lo o sologa lelei ma manuia mea uma le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili Lagi. Le mafuta mai a nai tatou tama ma tinā matutua i maota ma laoa, le gata foi lea o susuga i faafeagaiga ma o latou faletua. Loaloa o le tatou atunuu o lo o nopiai tiute ma faiva alofilima e pei ona feagai ai. Malologa foi o nai fanau mai aoaoga i le latou vaiaso mulimuli nei. Ia malo lava le onosai, malo le lavapapale. Faamalo atu le tatou polokalame le fiafia mai aemaise foi le tautua le Radio Samoa i tatou aiga mafuta mai Samoa. E le tatou tautua le 106.1. Malo lava le mafuta mai ia te outou. Ia i totonu o le tatou atunuu. Ia, viia le Alii, e i ai le manatu o lo o sologa lelei ma manuia ia lenei foi taeao. O le tatou polokalame pei ona i ai lenei taeao fou, o lea ua mafai ona faatasi mai ia le susuga i le fomai. Pei ona i ai foi le polokalame o le talatalaga mo tatou i lea vaiaso ma lea vaiaso, ae faafetai o lea ua taunuu i fanua ia le aumalaga e malaga mai Samoa, pei ona i ai foi nisi o tamalii o le tatou atunuu o lo o i totonu o lea faalapotopotoga, ia aemaise foi le afioga i le Minisita o lo o i ai foi le lea foi tatou mafutaga, ia aemaise nisi o polokalame faagasolo. Ou te iloa o le a faalautele lea vaega pei ona faatasi mai ai le afioga ia Leota Sala, ia faapea foi le susuga ia Taiao Dr. Matavai Takitonu ma le tatou polokalame nei vaega o le taeao. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Lau susuga i le fomai, malo le soifua manuia. Ia le gata foi lea, ia o le afioga ia Leota, faatalofa atu ma le agaga fiafia. E le manatu, o le a nuunuu atu ia faatino tausala o lua paia, lua sa ma faiga, lua itu taulagi ma lua itu tetele, la le oo i ai se faamatalaga tiatia lenei vaega o le taeao. A o le viiga lava ia ma le faafetai i le Atua, o lea ua tatou feiloai i totonu o le Ofisa Faasalalau o le Radio Samoa, o lo o manuia mea uma i le alofa o le Alii. Faamalo o lea ua to'a i fanua le faigamalaga i le latou o le ea ma le latou o le tai. Puipuiga o le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili i le Lagi, lea ua faataunuuina ai nisi o fuafuaga pei ona malaga mai ai. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lenei taeao. I lau fetalaiga foi ua faapena ona taimatalii ma e fofoga foi o lenei polokalame o le talatalaga i lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu foi i le susuga i le Pule Sili aemaise foi o le Leitio Samoa i Aukilani nei o lo o mafai ona auina atu ai lenei auaunaga. Ia, ona faapito lea o manu ia tasi se faafeiloai a o se faatalofa foi a le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao ua ma toalua atu ai ma le afioga ia Leota Sala Teaolofina Lee o sui o le Komisi o le Gagana Samoa i si o tatou atunuu. E faatalofa faapitoa atu ai i le tapuaiga mamalu a le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o le atunuu ma lana Masiofo. Faapena foi ia le saofaiga a fono a sui, a sui o le Fono a Sui Tofia ma latou Masiofo. Ia faapena ia le Afioga i le Alii Palemia o lo o faapena foi ona saili gasegase mai i totonu o Niu Sila nei, ia aua lava le sailiga malosi mo le tautuaina o si o tatou atunuu. Faatalofa atu ai i le Afioga i le Alii Palemia ma le Masiofo o le tatou atunuu. Faapena foi ona faatalofa atu i sui mamalu o le Kapeneta o si o tatou Malo, e faapena foi ia le tapuaiga foi ia a sui mamalu o le Palemene o le atunuu o faapena ona nonomanu i Samoa, ia aua lenei faamoemoe. Faatalofa faapitoa atu a o foufou malaga mai i le afiafi nei le Afioga i le Minisita o Aoga ma Aganuu, le Afioga ia Professor Aiono Alec Ekeroma. Faapena foi ia le mamalu lautele o le Komisi e pei ona i ai nei, le susuga i le Tama Malolo Manumalo, le susuga foi lea i le Komesina o le tatou Gagana, le susuga ia Reverend Vaiao Eteuati, tainane foi le mamalu o le aufaigaluega foi a le Komisi o le Gagana Samoa, faapena foi ia sui o le Matagaluega o Aoga, faapena ona fai malaga mai i Niu Sila nei mo le faamoemoe o le tatala aloaina o le tusi faatonu upu o le Gagana Samoa e pei ona i ai le faamoemoe o tu le loma i le aso a taeao. Ia, faatalofa atu foi i auauna sisina a le Atua o lo o talafaauto i fatafaitaulaga e fia o le kelope, ia aua se nogamanu mo Samoa. Ia, faatalofa atu foi tupu ma ee, tulatoa ma tula malae, ia ae tainane foi o tinā ma tamā matutua o lo o faapena ona tapuaia lo tatou alofaiva, ia ae tainane foi alo ma fanau a le atunuu o lo o faapena ona fai malologa i lenei foi vaitau o aoaoga, ia aua so latou lumanai manuia i tulaga tau aoaoga, o le lumanai lea o aiga, nuu ma ekalesia, ia ae tainane si o tatou atunuu. Nisi foi ua le oo atu i ai le tatou faatalofa, o lo o faapena ona molimau mai i lenei polokalame. Faatalofa atu le tatou Malo, faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taeao. Malo le soifua, malo le lagi e mama. Malo le soifua manuia. Lea ta faatalofa atu lenei taeao. Ia, faafetai foi mo le avanoa lau Afioga Tiatia. Ia, atonu e toe faaopoopo atu le faatalofa atu i le mamalu ma le paia o Samoa o lo o mafai ona maua mai lenei polokalame, ia faafogafoga mai foi i lenei taeao. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ioe, faafetai i le Atua. O le mea e faafetai ai Leota ma Taiao, o le taunuu mai o le faigamalaga, e le i malulu tele le atunuu, a, e le i malulu tele le atunuu. Ia, ae faafetai leaga o lea ou te iloa Leota o le susuga i le fomai ia Taiao e masani ona malaga mai tailua vaiaso ma sau. Ia, ae faafetai i le Alii o lea ua taunuu mai ia le faigamalaga, ia o lo o lagi lelei, manaia foi uiga o le tau pei ona i ai i lenei vaitaimi. E toafia se toa o malaga Taiao? Ia, mo le silafia e le lau fetalaiga Tiatia e toasefulu le aumalaga a le tatou komisi o lo o faapena ona faimalaga mai. E aofia ai le Afioga i le Minisita o Aoga ma Aganuu, le Afioga i le Komesina o le Gagana Samoa, ia o sui mamalu foi o le tatou komisi, ia ae faapena foi ia nisi foi o le aufaigaluega a le tatou Matagaluega o lo o faapena ona faimalaga mai mo lenei faamoemoe mo le aso a taeao. O le a tonu a le auga o aute o le faigamalaga, pei ona malaga mai ai, lea ou te faalogologo faafofoga foi le tatou atunuu, o lo o agai mai le Minisita, o lo o malaga mai ia le Peresetene, o lo o agai mai nisi o sui o le tatou Faalapotopotoga. O le a tonu a le auga o aute o le tatou faigamalaga Leota ma Taiao? Ia, faafetai lava foi mo le avanoa, ae talitonu o le a ou talatala atu muamua foi ia vaega e tatau foi ma silafia e le atunuu ae tatou te le i oo atu foi i le autu foi o le tatou faamoemoe taeao. E muamua ona fia fai se faamatalaga e uiga i le Komisi o le Gagana Samoa. Ia. Ia, ona o le Komisi ua i ai lana Tulafono i le 2014, ia le Tulafono a le Komisi o le Gagana Samoa. O le Tulafono lea o lo o limataitaiina ai galuega uma lava a le Komisi i le taimi nei. So o le i totonu o le Tulafono o lo o faapea mai ai, o le galuega ma le matafaioi a le Komisi, o le taumafai lea ia puipui ma faatumau, faaolaola le tatou gagana Samoa. Ia ma nisi lava mea o lo o taua i totonu o le a foi, isi matafaioi a le Komisi o lo o i ai i totonu o le Tulafono. Ia, atonu o se faamatalaga lea e uiga i le galuega o lo o i ai nei, o le matou o le matou Komisi i le taimi nei o lo o i ai le Taitaifono, ia o le susuga lea ia Reverend Vaiao Eteuati, o le matou Taitaifono lena, ia ma sui o le Komisi e toa-13. Ia mo le silafia foi e le atunuu e i ai o le matou faigapaaga ma le FGSA pei ona i ai le faamoemoe i le taeao, o lo o i ai foi le sui o le FGSA i totonu o le Komisi o le Gagana Samoa. O le matou faigapaaga la lea o lo o latou tapenaina atu nisi o vaega o le faalauiloa, ia o matou lea e malaga mai i Samoa aua le faatinoina o le tatou faamoemoe. Ia, o le fai atu pea se faamatalaga e ao foi ona silafia ma manino le atunuu, po o le a lenei tusi faatonu upu ua tatou talanoa ai i lenei taeao. Ia, o le Tusi Faatonu Upu o le Gagana Samoa, ia po o le Samoan Monolingual Dictionary, o le tusi muamua lava lea ua mafai ona tuufaatasia ma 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 iloilo ma tuufaatasi e le e le tatou Matagaluega e ala la i le Komisi o le Gagana Samoa. O lenei galuega e le se galuega na faigofie ona tauasa mai, ona e o le tausaga e 2018 na amata ai le galuega lenei, ia, ae faamaea i le tausaga e 2022. Tele foi ni luitau ma ni faafitauli sa feagai ma le ma le galuega ona se tasi o luitau ia matou i Samoa ona o le e le o toatele tele ni tagata matutua ia po o ni tagata foi ia o lo o i ai le atamai ma le ma le tomai i le gagana. Ae mea le mea lea o le faauigaga o upu ua leva ona taatitia po o obsolete terms ua le toe faaaogaina e tatou, lea la ua taumafai e aoao uma mai ia tulaga ia ma tuu i totonu o le tatou tusi lea. Ia o le isi foi luitau sa i ai i na vaitau i le tapenaga o le tusi o le ia o tulaga i alagaoa ia po o ni ia o tau tupe ma mea faapena, ae sa taumafai lava le tatou Malo e e a foi e faatupe le tapenaga o lenei galuega tele. Ia, o nisi foi o tamalii ma tulafale tulumatoa o le tatou atunuu, o latou ia sa tuufaatasia le tatou tusi, aua sa fai le Komiti foi lea e latou te aoa maia ia tatou upu ma faauiga ma faamatala i uiga faatalafeagai. Ia, mo se faataitaiga, o le tele o upu o le tatou gagana e le tasi se uiga. Ia, pei o tulaga ia sa tapena ai le galuega, o le faasoa foi a toeaiina sa i ai, ia, ma tamalii sa i ai i lea Komiti i le tuufaatasiga o tatou o le tatou Tusi Faatonu Upu lea. Ia, ona la o le vaitaimi foi o le Koviti ma le Misela, o tasi lena luitau sa feagai foi ma le Komisi i le taimi o tapenaga. Ia, ae na alofa le Alii na maea lava le galuega i le 2022. I le 2003, o i ina la lea sa faalauiloa ai loa le tatou tusi i Samoa. Maea lea o le faalauiloaga i Samoa, ona matou malaga atu lea i Amerika Samoa, faalauiloa ai foi i ina i le tausaga lava lea. Ia, o lea ua i ai foi le fuafuaga ma le faamoemoe o le Matagaluega ma le Komisi e agai mai le tatou faalauiloa i Niu Sila nei, ona o le vaavaai foi i le tele o tatou tagata o lo o papaaao ma nonofo i inei, ia e manaomia e latou ia le le faalauiloa lenei, ia vaavaai foi i le tatou tusi lea, ia aua e tele lona aoga mo latou. Ia tainane foi ina, ia o alo ma fanau lalovaoa o Samoa o lo o faapena ona aumau i inei, e aoga le tusi lea mo latou, ia aua o lea ua faamau uma ai a tatou upu Samoa, ia e le o upu uma, but o lea ua i ai ia le tele o isi upu ia, ia mo aoaoga, e aoga i le fanau mo latou aoaoga. Ia, o le tatou tusi, e tusa ma le latalata i le 30,000 le aofai o upu lea ua i ai i totonu o le tusi i le taimi lenei. Ia, e i ai upu e asa, ia, ae o lo o i ai foi le fuafuaga a le Matagaluega ma le Komisi e toe iloilo i se taimi o i luma, ia ma se taimi e talafeagai ai. O le uiga o lea faamatalaga, o lo o i ai upu ia e pei ona ou taua e asa, ia o lo o tilotilo i ai le Komisi ia toe mafai ona toe faaopoopo i le lumanai i totonu o le tatou tusi. Ia pei o sau faamatalaga lea i lenei itula e faamanino atu ai foi ma faamatala atu ai ia tulaga o le galuega sa galulue ai foi le Matagaluega ia faapena le Komisi i le tuufaatasiga o le tatou Tusi Faatonu Upu o le Gagana Samoa. Doctor, pe i se faaopoopoga i le saunoaga a Leota? Faaopoopo atu i le saunoaga a le Afioga ia Leota a Tiatia, o le tusi lenei a ou taua e au ia i se tauga faigofie, e le i faafualeva ona maua. O le uiga o le faamatalaga, mai le 32 o tupu ma ee o le atunuu sa matou galulue i le galuega lenei, e toafitu i latou ua faailagi le folauga. Mai lenei tusi, e le gata o lauao sinasina o le atunuu, a o le siliaga foi o le atunuu i tupu ma ee, ae fitu lelei susuga i faafeagaiga sa i ai i totonu o le Komiti lenei. Ia, e, sa i ai tamaitai sa, e i ai foi ma patele, ia ma nisi foi o faafeagaiga, toafitu faafeagaiga mai Ekalesia eseese i totonu o le atunuu, o lea sa tofu sao i le galuega lenei. O le itu lena foi lea e pei e lagona ai le sua matamuli foi o lagona ina ua maumauue pe ana tumau pea le soifua ma le ola. O lea ua valaau le Atua i nai, pei ona ou fai atu e toafitu lelei ia tamā foi o le Komiti lenei, faatasi foi ma nisi o faafeagaiga ua valaau i ai le Atua. Ae faafetai ua valaau le Atua i nei tupu ma ee tainane faafeagaiga, ia a ua tino mai la latou galuega. Pei ona silasila mai le mamalu o le atunuu, o le tusi lenei ua mataulimaina ma tuuina atu, pei ona i ai le galuega tele lenei sa feagai foi ma le tatou atunuu. O le mea foi lea e momoli ai foi le agaga faafetai i le sao taua o lenei, o nei taitai foi o le tatou atunuu, ua ae ai se tofa i lenei faamoemoe. Le faapena e pei ona saunoa le Afioga i le ia Leota, faapena ona faataunuuina lea moemitiga e si o tatou Malo e pei ona i ai nei. E faafetai ai foi i Niu Sila nei i le toai taunuu mai foi o le tatou Komisi i lenei vaiaso, ia ae le o vale foi le faatali a le Afioga i le Konesula o le tatou Malo i Niu Sila nei. Faamaimoa mai foi ma faalogologo mai foi le Afioga i le Konesula i Aukilani nei, ia le Afioga ia Femata Palusalue Faapolelua, ia ma le mamalu o le aufaigaluega. Ae tainane foi, ia le sao taua foi o le Taitaifono ma le mamalu o le Fagasa i Niu Sila nei, le Afioga i le Taitaifono ia Vaitimu, ia faapena foi le Failautusi ia Saui Malaeame, ia faapena foi ia le fetalaiga ia Fiu Semo le Tufuga, ia pei o i latou lena o le a foi nei, o lo o sui o, o le laulau lea a le Fagasa, o lo o faapena ona fitaituga i lenei vaiaso le toai taunuu mai foi a le Komisi o le Gagana Samoa, ia faapena ona matou galulue soosootauau e faataunuu lenei faamoemoe i le aso a taeao. Malo faafetai, faafetai Sala, faafetai le usuga o le fomai. Talatala le tulaga pei ona i ai le tapenaga o le tatou tusi. Le a se lua tilotilo i totonu o le tatou atunuu o Samoa? Ua manaia tele lau vaavaai atu, a ua vaavaai foi i tulaga o le tusi, oka oka se mafiafia. Mafiafia o le tatou tusi tapenaga, lona uiga o lo o i ai uma le tofu sao o i latou ua lavea i totonu o le tatou komisi i le tapenaga o le tatou tusi lea aua lava le faaleleia ma le toe tapueina ia ma le faatauaina o le tatou gagana Samoa. Leaga o le tatou gagana o le tatou tofi lea. Ne i te i ua sese sau tala. Ae ese le matagofie o le tatou gagana i so o se mea tatou te i ai. Pe fai mai e kumukumu ia lau Saina ma lau, ma lau Filipino ma palalagi, ta te iloa gofie o le Samoa o le gagana. Ta te tee ma talofa, malo. Ah, pei o upu lava na e tatou te iloa o le gagana. O le a se lua tagatagai i totonu o le tatou atunuu i le faaaogaina o le tatou gagana, le gata i totonu o aoga, a o nisi o faalapotopotoga, faapea foi totonu o ekalesia. O le a se lua tau faafofoga i ai i le tatou gagana, a o i ai se taua o le tatou tusi ua momoli atu ai se feau i totonu o tatou aoga i le faaaogaina o le tatou gagana Samoa? Ia faafetai i lau Afioga Tiatia. E, e saolele lava le saunoaga, o le gagana Samoa o le tatou tofi mai le Atua. Ia, e, o se vaavaai foi i ai a le Komisi ma le Matagaluega i, i totonu o le tatou atunuu i Samoa, o la e, e ola lava le tatou gagana i Samoa. Atonu e faapena foi le aganuu, a, o lo o ola. A o, a o le taumafaiga, ia mafai ona faamaumau le gagana mo le lumanai. Ia mafai ona faatumau, ia mafai ona faasao, ia maapoapo le tatou gagana, aua tatou fanau i le lumanai. A o le o se vaaiga la ia i Samoa, o la e ola lelei olaola lelei le tatou gagana Samoa. O le o le tusi foi, e tele lona aoga mo nisi o tagata, a. Ona pei ona silafia, ua tele foi luitau o le gagana ua ua asu i lenei vaitau, a, o le faatekonolosi, ua tele lava upu nono, ua upu foi lea ua ua faaaoga atu e tagata i lenei vaitaimi, a. So, e, o le vaaiga la ma le matafaioi a le Komisi e tilotilo i suiga nei ma vaavaai i ni mea e mafai ona foia ai, ia, o le, o le tekonolosi lea ua le mafai ona taofiofi. Ua le mafai e tatou ona taofiofi le tele o mau mea ua o atu. Ia, a o e, ae peitai o le matafaioi lena a, a, a le, a le Komisi, o le vaavaai i auala e mafai ona faatumau ai pea le, ia le tatou gagana, ia ma faasao aua tatou fanau. O le tele o tagata i o i Samoa, o latou faaaogaina foi le tusi, aemaise foi totonu o aoga. O lo o latou faaaogaina foi le tusi mo, ona e tasi lea autu na ala ai ona fai le, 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 a foi, le tusi nei, o le alagaoa mo fanau aoga. Ia faapena foi mo nai faiaoga e fesoasoani ia latou i le aoaoina o le gagana i totonu o potu aoga. Ia, ae tainane na, o, o, o tatou tagata faigaluega a le Malo, ia ua, ua tele lava tagata faigaluega a le Malo ma ofisa a le Malo, faapena ona avatu latou oka foi ia ia matou e faaaoga ai le tusi e sue ai a latou upu. Ia, mo le silafia foi e le atunuu, o le tasi lea matafaioi a le Komisi, taumafai ia i totonu o Matagaluega ia mafai ona faaaoga le gagana Samoa e fai ai tusitusiga, po o ni correspondence foi lea, ia e tusitusi faa-Samoa i totonu lava o Ofisa. O le faamalosiau lena a le Komisi o lo o fai nei. E ala foi i latou polokalame foi ia o le vaiaso o le gagana, A fai vaiaso o le gagana, ia o ni faalauiloa po o ni promotion na, ia e faaatagia atu ai i tagata o le tatou atunuu le taua tele o le tatou gagana. E oo foi la i pei ona ou taua ia Matagaluega a le Malo, ua tele Matagaluega a le Malo ua ma tagata faigaluega ua avatu lo latou faataua i le tatou tusi lea. E a foi fesoasoani ai ia latou aua latou tusitusiga, ia aemaise foi o failauga i le taimi e tapena ai ia lauga ma tulaga faapena. So o le se vaaiga lena ia tatou ia i Samoa lava o lo o olaola lelei le tatou gagana, ae peitai, ia, e tatau lava ona tatou mataala ma fai ia ni fuafuaga aua lava le puipuia lava o le tatou gagana aua le lumanai. Ia po o se tali atu lenei lau Afioga Tiatia. O le faaopoopoga Tiatia e pei ona saunoa le Afioga ia Leota, i le tulaga lea o lo o faapena, ou te faafetai, ou te faafetai, a silasila i ai Tiatia i le vaiaso lea na tea nei, i le tulaga foi o le i ai le tatou, le Palemene o le atunuu, ma tulaga o Tulafono o le tatou aoga, ua la amata ona toe faaolaola le mea lea o faaaoga o gagana e lua. Bilingualism in education. Pei ona silafia Tiatia pei ona saunoa ia le Afioga ia Leota, o le tusi lenei, na maea ona tatala i Samoa i le 2023. Tatala i Tutuila, i Amerika Samoa, mataulia la, o totonu lava o Samoa. Samoa e mai Manua e tau i Savaii. Ae faafetai i le tofa ua ae, faafetai i le Afioga i le Taitai o le tatou atunuu, le Afioga i le Alii Palemia, le Afioga ia Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Smith, ina ua talia le talosaga ma ae se tofa i le Afioga i le Alii Palemia ma le Kapeneta. O le taimi muamua lea lea ua agai mai ai le Komisi o le Gagana Samoa e faalauiloa le tusi lea i atunuu ese. Mo le silafia e lau Afioga, lau Fetalaiga Tiatia ma le mamalu o le faafofoga mai a le atunuu, o lea ua ofi le tatou gagana Samoa e aoao i atunuu papalagi. Lea ua aoao i Samoa nei, aoao i Hauai'i, aoao i nisi o aoga i Ausetalia, faapena foi le tele i nisi foi o aoga i atunuu i fafo. O lona uiga e foliga mai ua ofi atu lava le tatou gagana Samoa i le saofaiga a mataupu e aoaoina ai alo ma fanau i le faiva o le poto salalau e le gata o Samoa ae faapena foi ma atunuu i fafo. O le mea la lena e lagona ai le faagaeetia ma le faafetai foi i le tatou Malo ina ua talia le talosaga, o lea la a faalauiloa aloaia le tusi le faatonu upu o le tatou atunuu mo le taimi muamua i totonu o Niu Sila nei. O lo o i ai foi le faamoemoe o le tatou Komisi ma le tatou Malo se taimi o i luma, ona agai lea mo le faalauiloaina i Ausetalia, tainane Haua'i i le mea o lo o faapena ona alaala ai le mamalu lautele o si o tatou atunuu, a o lenei ua mafai ona silasila ma maimoa i se tasi lea o measina faapelepele a si o tatou atunuu. A o le tasi foi lea tafa o le faasinomaga o Samoa o la ta gagana. Malo faafetai. Manino le faafofoga mai le tatou atunuu le vaega le taua o le tatou tusi. Pei ona saunoa i ai le Afioga Leota aemaise foi le Susuga i le Fomai, ia, o le tatou gagana o lo o galue foi i totonu o le tatou Universite. Ae faafetai o lea ua maua le avanoa e malaga mai ai, faalauiloa le tatou tusi leaga o lea ua faataua le tatou gagana Samoa i Niu Sila nei. La maua se faamatalaga i tulaga o la nai nofoana, nai nofoaga o le a faatau ai le tatou tusi ina ia mafai ona fesoasoani tele lea mo tatou. O le a tatou see mo le aso a taeao, tatou faamoemoe mo le aso a taeao. Fai na faataoto mai, o le a se tatou polokalame, ia, ma le nofoaga o le a faalauiloa ai le tatou tusi i le aso a taeao. Ia, faafetai Tiatia, ia, e se faamatalaga mo le tatou polokalame taeao mo le faalauiloa. O le a faia le tatou, faatino le tatou faamoemoe i le Maota Samoa i i Magele. O i ina lea o le a fai ai le tatou faalauiloa taeao. Ia, o le taimi lea ua ua tofa mo le tatou faamoemoe, ia e amata i le afa o le 10. Ia, resitala ai lea o tagata valaaulia, ia, ona faasolo ai lea o le polokalame i le o le matou ava o le feiloaiga, ia, o la e ua faapolokalame mai foi e isi vaega o le FAST, ia, ma sosoo atu ai ma le lauga autu, ia faapena foi ona fai se faamatalaga a le lauga autu o lo o le a saunoa i ai le Afioga ia Aiono le Minisita o Aoga ma Aganuu. Ia o le tatou faamatalaga faapitoa o le a saunoa foi i ai le Afioga i le Komesina po o le Taitaifono o le Komisi, ia e fai foi se faamatalaga aua foi le mamalu o le atunuu ma le auvalaulia o le a mafai ona auai atu ai taeao. Ia o isi uma, ia faasolo mai foi laia le o tino o le lipine o le tatou tusi, ia ma fai le faalauiloa, tulaga faapena. O le tatou polokalame la lena taeao, o le Maota Samoa o le a mafai ona faalauiloa ai le tatou faamoemoe. Ae mo le Aso Gafua pe aulia i se ola ma se malosi, ia o le a fai foi se matou tamai foi lea laulau e mafai ona afifio atu foi le mamalu o le atunuu e le o maua se avanoa taeao, ia e faatau mai ai a latou tusi i o lava i le Maota o Samoa. Ae matou te le i toe taliu atu i Samoa i le Aso Lua. O lo o maua la le avanoa taeao, ia a leai, e mafai ona e afio atu ma e talaau atu i o i le Maota Samoa i le Aso Gafua, ia e faatau mai sau tusi. E lelei lava le i ai o lau tusi i lou fale, ia po o maota foi, ia e i ai foi le taimi e moomia ai ia le faauigaga po o ni faamatalaga o ni upu, ia a o la e o i ai lou alagaoa e te tapa atu i ai. Ia, o le matou polokalame la lena i le aso a taeao. Ia, ma le faaaloalo lava. Doctor, pe i ai se isi fesoasoani mo le tatou polokalame i le aso a taeao. Aua o lea ou te vaavaai atu o le taeao i le 10 i le taeao taeao lea o le a amatalia ai le tatou faamoemoe. O le ta o le 10 e faapena ona toai taunuu ai le mamalu foi o le au valaaulia. Ua i ai tatou valaaulia ua faapena ona valaaulia faapitoa foi i le fagasa e pei ona latou o i latou lea o le a faapena ona taitaiina le faamoemoe o le aso a taeao. O le afa la o le 10 lea ua saunoa le afioga ia Leota, o le taimi lena e resitala aloaia ai. O la ua i ai lava le lisi o valaaulia, na o le saini o lou suafa ina ia faapena ona silafia foi le i latou auai, ia ona faatino lea o le sauniga lotu. A maea le sauniga lotu i le itula e 11, ia ona faafeiloai foi lea e le sui o le fagasa le mamalu o le au valaaulia, ia ona faatino loa lea o le ava o le feiloaiga. A maea le ava o le feiloaiga, ia ona faapena ona saunoa loa le afioga i le Minisita o Aoga ma Aganuu, le afioga ia Aiono, Professor Aiono Alec Ekeroma. O ia, o le lauga autu lena, o le, a maea la le lauga autu, ia ona saunoa loa lea o le saunoaga faapitoa, lea la a saunoa i ai ia le afioga i le Komesina o le Gagana Samoa, le afioga ia Reverend Vaiao Eteuati, o le tala lea o le galuega, talaaga o le galuega mai lava i le amataga e pei ona saunoa le afioga ia Leota, ia o le a saunoa i ai le afioga i le Komesina o le Gagana, le afioga ia Reverend Vaiao Eteuati. A maea lena, ona ooti lea o le lipine, ia lea o le a galulue ai foi le afioga i le Minisita, faapena foi le afioga i le Konesula o le tatou atunuu i totonu nei o Laumua i Aukilani, ia le afioga ia Afemata Palusalue Faapoolelua. Ia maea lena, ia o le avanoa faaauro lea mo le sui foi o le Fagasa, ia aua foi le latou foi pitolaau, ia ona i foi lea o le avanoa o le sui o le Komisi mai Samoa, aua foi ia le faafetai foi mulimuli, ia ona faapena ona alo lea i le taumafataga, ia pei ona saunoa foi Sala o le Aso Gafua, ia o le a i ai le nofoaga i o i le tatou Maota o Samoa i Magele, ia o le a faatau aloaia ai le tatou tusi mo i latou ua le mafai ona valaaulia i le faamoemoe ma le sauniga i le aso a taeao e tala aloaia ai le tatou tusi. Malo faafetai. Faafofoga mai le tatou atunuu lea ua faataoto atu le tatou polokalame lea mo le aso a taeao. Aua ne i misia, ia, aemaise i latou o lea ua avatu ai le valaaulia, o le aso la taeao afa le itula 10, tale 10, tatala le tatou Maota o Samoa i nai Magele, na ua silafia uma e tatou. Na foi e tele tatou kapaka, aua te popole ua ana i le tatou kapaka tele foi lea i nai Magele. Fai ona paka lelei ai lau taavale. Afa le itula 10 resitala i latou. Ava o le feiloaiga, soo ma le sauniga lotu, ia ona faagasolo lea o nisi o tatou fuafuaga. Ia ma e agaia atu e te faatalofa pe te lululima ia i sui o le Komiti, e le gata foi i lea, o lea o lo o malaga mai le tatou Minisita o Aoga ma Aganuu, le susuga ia Doctor, le susuga Professor ia Aiono Ekeroma, ia o le a maua foi le saunoaga faapitoa e le tama malolo manumalo, le taitai foi lea po o le Taitaifono lea o le tatou Komisi, ia Reverend Vaiao Eteuati. O lona uiga e taua ia o vaega ia o le a mafai ona e faafofoga i ai. O le isi vaega taua i le mafuta mai le tatou atunuu ma le faafogafoga mai, le tuu aoga, ae aoga foi lea mo tatou faiaoga uma. E aoga tele lea mo tatou leaga lea e i ai tatou polokalame foi lea o le bilingual i totonu o tatou aoga, fesoasoani mo le tatou gagana. Ia, seivagana ua i ai se isi vaega, ae O lea e taualuga le tatou taumafataga i le aso a taeao. Aua vaai la le mea lea ou te lelei ai le fagasa. Ou te le selu i le fagasa, doctor. Leaga o le mea lea ou te lelei ai. Leaga o fiu. Ka uloa fiu, uma upu. Ka ma o fiu e le kaikai faatamala fiu mo mea faapea. Ae te iloa lava leaga o fiu e tapena lelei lava mautinoa a le lua size tu le aso a taeao kau te le ko. O le mea lea ou te lelei ai lau tama o fiu, fiu, alo i ou faiva. Manatua foi, manatua foi Tiatia ma Leota e i ai lava le tala foi lele e fai e le atunuu. Ea. A leai se size tu i se taumafataga e le susua le tausami a le atunuu. A le iloa se size tu taeao nei o toe vaai ia fiu. E tau loa fiu ma le laulau. E leaga o tau faalogologo atu nei, doctor, a le lau mai o fiu le le laulau. A, e tau loa fiu le fagasa e le ua uma upu. Ia, alo i ou faiva. Ia, le fagasa i le tapenaga mo le aso a taeao. Ia, au manu mea uma ma tatou faalagolago i le Alii e fesoasoani mai. A, maua se tau lelei le aso a taeao. Le manaia o lea e fai le taeao. A, mo tatou foi ia. Aso Gafua, Aso Gafua, lea ua maua atu ai ia i lenei taeao, o le a fai le tatou laulau. Faatau sau tusi. Faatau sau tusi. Mo tatou matua, o le uiga lau tala foi lea, e aoga ia mo tatou fanau lou tago haeao le tamaitiiti i le fale. Leaga e fai atu lau tala i ai lou atalii laitiiti le e, e alu alu lava fesili mai le tamaitiiti. O le a le uiga o le upu lea? Le a le uiga o le upu faamolemole? Le a le uiga? Ae manaia la lau tago e faatau lau tusi i le tusi lea, ina ia mafai ona e tago e aoao ai lau tamaitiiti i le fale. Ia, leaga o tatou, e ala foi na feganui tamaiti, o tatou matua, oka oka se ova le feganui o tatou matua e matua e. Ia, tautuana le tatou gagana. Tautuana le tatou gagana, lea ua faailo le tatou tusi i lenei taeao. Doctor, lau Afioga Leota, e i ai se isi vaega o le tatou polokalame, ia aua foi le tatou tusi e pei ona tapenaina? Ia, faafetai Tiatia, o te lagona o le o a taeao o le a iloa ai le tau o le tatou tusi o le mea o le a faalauiloa ai. Ia. Ona lea e le i taunuu mai lava ia maua se faamatalaga pe fia le tau o le tusi. Talitonu e oo atu taeao ua, ua maua i o le tatou, le tau o le tatou tusi. Ia, o lenei itula e, e momoli lava le agaga faafetai ma le faamalo foi i le Faalapotopotoga a le Fagasa, ona o le tele foi o le latou galuega ua mafai ona matou galulue faatasi ai e faatino le ia lenei faamoemoe. E faafetai tele atu foi i le Afioga i le Peresetene, ia, aemaise sui uma lava o le Fagasa i le, ia Niu Sila atoa o lo o mafai ona auai mai taeao, ia ua lagona foi le faagaeetia o le mafaufau ia ma le fiafia tele o le Komisi ona o le tou lagolago mai i lenei faamoemoe. Faafetai tele lava, faafetai foi i le Komiti galulue, ia pei ona taua foi le Afioga ia Fiu ia ma Saumalae, faafetai lava, faafetai lava mo mea uma. Ia ae po o se avanoa lea e avatu ai sa matou leo faafetai mo tapenaga uma ua mafai ona outou faia mo matou. Ia faapena foi ona momoli atu le faafetai i lau Afioga Tiatia, ia mo le avanoa foi o le Komisi ua mafai ai foi ona faalauiloa lenei faamoemoe i luga o upega tafailagi, ia ma le Facebook, ia ma le Leitio Samoa. Ma tea ana leai se tou fesoasoani e le mafai ona matou maua lenei avanoa, ia matou te faalauiloa atu ai foi i le mamalu o le atunuu ua mafai ona maua mai lenei polokalame. Ia faatumu e le Atua ni mea ua faagaogaina ona o lona alofa. Ia ae talitonu ia lau Afioga Tiatia, ia maua le soifua laulelei, ia faapena foi momoli le faafetai i lau aufaigaluega ma i latou uma o lo o lagolagoina le Radio Samoa. Faafetai, faafetai tele lava mo le avanoa. Malo faafetai. Doctor, ae le i saunoa le ta polokalame, taua ia o le fesili lea e aumai e se tasi o tatou paaga. Vaega muamua o lo o fesili tau le tusi. Faamalulu atu tama Leaupepe, o le a mafai ona fesootai atu le tatou polokalame i se tau pe a aumai pei ona saunoa le Afioga Leota. Lua, o pe na o le auvala aulia e tatala le aso a taeao, pe tatala e oo foi tatou i inei e tau loa foi mea faapea e ne i te i ua leai e o atu, ia aemaise lava nai tama ma nai tina, aemaise lava nai tama ma nai tina ia i latou foi ia e le o i ai ni valaaulia, ia ae te i ua tu taeao. Ne i te i la ua, o le lea foi ua manaia le fesili mai, ia pe taga le, pe na o le auvalaulia, Pe tatala faasoloatoa ne i te i ua tumu atu e le lava le size 2 a Fiu le tapena atu i le aso a taeao. Ma le agaga faaaloalo, Doctor. Malo faafetai Tiatia. O le o le faamoemoe o le fagasa lea latou te faatinoina le faamoemoe a taeao, pei na o le au latou ua faapena ona tusia o latou suafa i le auala aulia. Oh. A o lea e avanoa le Aso Gafua mo i latou e fia maimoa i le tatou tusi. Okay. Foi lea ona o le fuafua foi lele, pei o la e faapea mai le vaega o le tulaga o le tele o le Maota o Samoa i le le ofi, lea ua i ai ala ia valaaulia i latou tuuina atu ai valaaulia i le tulaga faapena. E faamalulu atu ai foi i le mamalu o le atunuu, ia e fai mea faalogo lava foi ia i latou o lo o faapena ona tapenaina le faamoemoe o le aso a taeao o le tatou auvalaaulia ma polokalame e pei ona tapenaina e le FAGSA. Ua maua foi i le faailoa mai foi a le a le Komiti o le FAGSA i nei, o nei le taeao lea na taunuu mai sui o le FAGSA mai, mai Dunedin, Kalaisitete, Wellingtone, ia ma isi lava lala o le FAGSA i totonu o Niu Sila nei. Ia pei la o le tulaga lena e faailoa atu ai foi ma faamalulu atu le mamalu o le atunuu ona o tulaga faapena, a o lo o faapena ona avanoa le Aso Gafua e faapena ona susu mai ai, tala mai aao i le Maota o Samoa i Magele, o le a i ai le laulau faapitoa i ina o le a faatauina ai le tatou tusi. Ia lea la ua manino. Tulaga faapena. Lea la ua manino, faafofoga mai le tatou atunuu, ia mo tatou ne i te i ua aele atu ma lau pule tasi i taeao, ia ma lau ulafala, ia e le o i ai lou igoa i le lisi o le ola e faavavau, ia na e onosai la, ia lea, na e onosai la, leaga o le matou polokalame o le aumalaga mai Samoa. Lona uiga, pei ona saunoa le susuga i le fomai aemaise foi le afioga o Leota, e fai mea faalogo leaga o le fagasa lea o lo o latou faapolokalamenaina le tatou faamoemoe i nei. Ne i te i la ua e malaga, manaia tele fesili ua aumai. Ne i te i ua e malaga atu i le aso a taeao, ia ne i te i ua i ai se feteenaiga i le aso a taeao, ia ae faamalulu atu mo le mamalu o le tatou atunuu, na o i latou ua avatu ai tatou tusi valaaulia. Manatua foi le tatou Maota o Samoa, ia e faatulagaina lava le toatele i latou e i ai i totonu, ne i feomai foi tatou, ia na avea foi le malape o le tatou faamoemoe i le aso a taeao. Ae onosai mai, taua lau tatalo mai lou maota ma lou laoa, a i ai sau seleni, ia le avanoa le susuga i le fomai le afioga i Leota e te susu atu lava monomono i ai. Ia, a o le aso Gafua, tatala mo le lautele o le tatou atunuu. Tatala mo le lautele, te agai atu e faatau sau tusi, ia ma e faatalofa foi i nisi o le mamalu o le atunuu, aemaise le tatou malaga malaga mai Samoa. Ia, lafo atu ia lau susuga i le fomai ma le agaga faaaloalo. Le tulaga lea le tatou atunuu, a, tulaga lea ta te popole ai te i ua oo taeao. Ia. Ia, ta faalogo mai o le tatou faamoemoe ua tu atu le tootoo i fafo mai sa nofo tapuai lava aua le faamoemoe o lenei aso. O le mea lea pe leai sina tusi maua fua aua le faamoemoe o le Komisi o le Gagana Samoa. Faamalulu atu le Moe tatou faasolo atunuu. akoa le kakalo. Ia, o le mamalu e o le tatou atunuu, o le manumanuga foi i le tatou taimi e toe momoli atu ai le agaga faafetai e avea ai lo ma faatauvaa ma le afioga ia Sala Taulefina Lee, o le sui foi o le tatou Komisi o le Gagana Samoa, fai ma fofoga foi o le afioga i le Minisita, afioga foi i le Komesina ma le mamalu o le aumalaga mai Samoa e momoli atu ai le agaga faafetai. Faafetai i le Taitaifono ma le laulau, faafetai faapitoa foi i le afioga i le Konesula o le, o le tatou atunuu i Aukilani nei, le afioga ia Afemata Faapolelua, pei ona i ai foi le tapenaga foi ma le talia aloaia foi o le, o le faatalaula mai a le Komesina ma le tatou Malo, ia aua le faamoemoe o le aso a taeao. Ia, ua faapena foi ona tuuina atu se leo o le tatou Komisi e auala atu i le Afioga ia Leota ma sou tagata faatauvaa e faafetai atu ai foi i le Pulega, ia aemaise foi le aufaigaluega a le Radio Samoa i Aukilani, faapea ona auina tuusao atu ai lenei faamoemoe e pei ona maimoa mai ai lo tatou atunuu i so o se tafa o le kelope. Faamalulu atu foi le mamalu o le atunuu, o le a foi sa outou faafofoga i so ma faatauvaa, ia, malu, ma, malu ave i fale ma fale i le fale o le Atua. O le tatalo a le tatou aumalaga mai Samoa ma le mamalu foi o le Komisi ma le mamalu o le tatou faamoemoe, ia, tatou tapuaia le taulia o le fala, a o le a pulupulusia foi i tofaga ma sailiga gasegase o le Afioga i le Taitai o le tatou atunuu, le Afioga i le Alii Palemia, faafofoga mai foi i lenei polokalame aemaise foi o lana tatalo le leoa, ia taulu taulu, ia faapena ona faafoisia lona malosi, ia aua le tausiaina foi o si o tatou atunuu, ia aemaise foi o le tatou Malo pele o Samoa e pei ona i ai lenei vaitau. Faafetai tele atu i le tapuaiga foi, ia so o se tafa lava o le lalolagi o maimoa mai ai so o se Samoa i lenei polokalame, ia faamanuia le Atua i lo outou alofaiva, faamanuia foi le Atua i lo outou aumau ai i nei atunuu e le faigofie, fai o le suiga o le tau ma le tulaga faapena i le mamao o mea o lo o galulue ai, ia faapena ona malu lo outou soifua ma lo outou ola i le puipuiga malu o le Tapaau i le lagi. Faatai lea ma se leo, talo soifua le faamoemoe i le aso a taeao, amata i le manuia, faaiu le manuia o le Atua. Ia o se leo lea o le tatou polokalame lenei taeao, le talatalaga ua faiva ese foi Lopepe lenei taeao i le ta faasoa i le talatalaga i luga o upega tafailagi tiatia ma le mamalu o le Leitio o Samoa, lea ua avea ai lo ma faatauvaa ma le afioga ia Leota Sala Teaulufina Lee mai le Komisi o le Gagana Samoa e momoli atu ai le agaga faafetai i le atunuu. Faatasi ma se leo, tatou mavae i le mavaega nai le fale punaoa na mavae ai le Manu Samoa i lona tuafafine o Tautiapagofie, o manu tatou te mavae ai lenei aso, o manu tatou te tetea ai, a o manu foi tatou te feiloai ai i le aso fou a taeao, aua le faamoemoe o tu le loma. Faasoifua ia. Malo faafetai. Ia, lena ua faafofoga mai le tatou atunuu. O le polokalame o le talatalaga ua mafai ona faasoa atu ai ma faailo atu ai le tulaga o le tatou faamoemoe i le aso a taeao. Saunoa le afioga ia Leota Sala, saunoa foi le susuga o le fomai, tau le faailo foi le tautua ma le auaunaga lea tamalii o le tatou atunuu pei ona i ai le tatou polokalame o le talatalaga i vaiaso taitasi, lea ua mafai ona faailo ai le tatou tusi lea mo lenei vaiaso. Na o nei vaega ia toe faamanatu atu le tatou atunuu, aua te popole i le tau, o le a mafai ona fesootai mai ia le susuga i le fomai ia Taiao, ia pea foi le afioga ia Leota o le tatou polokalame nei, ona faailo atu lea o le tau o le tatou tusi Aso Gafua, Aso Gafua, lea ua tatala mo le lautele o le tatou atunuu. Te agai atu ai i le tatou Maota o Samoa, o i ina o le a i ai le tatou laulau, o le a fai foi ona faatauina ai sau tusi, o le sou sao foi lena i le tatou komisi ma le latou polokalame o lo o faagasolo i totonu o le tatou atunuu, aemaise o le tatou tusi. Faatau sau tusi ina ia mafai ona aoga ia te oe, aoga i lau fanau, ia fesoasoani foi i le tatou gagana. Le gata foi lea, o le aso a taeao ma polokalame pei ona tuuina mai, e i ai tatou paaga pei ona toe fesili mai, ia lena ua faamanino atu le tatou polokalame. O tatou e alu ai i luga o le tusi valaaulia, a leai sau tusi valaaulia, faamalulu atu, ona tulaga o tapenaga o le fagasa, pei ona latou tapenaina ai le faamoemoe lea mo le aso a taeao. Ia, le agaga fiafia lenei taeao, lau Afioga Leota Sala, le gata foi i lea lau susuga i le fomai. Malo lava le tautua i le tatou atunuu, malo fai o le faiva. Taiao, faafetai, tautuaina o le tatou atunuu i tatou polokalame faagasolo, ia le gata i lau tautua i totonu foi o le University, ia ua faaoo mai lava lau tautua i tafa e fia le kelope pei ona i ai le tatou polokalame o le talatalaga, le gata foi i lea o le tautua foi a le Afioga i Leota, pei ona tautua ai le tatou atunuu. Faafetai tele mo faamanuiaga. Tatala pea le tatou polokalame pei ona i ai le ta faasoa i lea vaiaso ma lea vaiaso, auina mai ai tatou polokalame mo le tatou gagana Samoa. O le tatala tiatia, fai ma sui foi o le Pulega o le Radio Samoa ma le aufaigaluega, momoli atu ai le agaga faafetai ona o lenei avanoa taua ua mafai ona tatou feiloai ma tatou faasoa ai. Ia, agalelei le Atua, tiute ma faiva alofilima i le aso a taeao. E i ai le faamoemoega lea ua tapena atu ai le tatou tapenaga le faalauiloaina o le tatou tusi, ia, aumanuina mea uma i le fesoasoani mai o le Agaga o le Alii. Ou te iloa e tapena e le Atua le taulelei, aemaise fuafuaga e manuia ai mea uma i le aso a taeao. Tatou taula mea uma i le Alii, o Ia e aumaia le laolao lelei, fesoasoani foi i tapenaga pei ona i ai. Alofagia e le Atua le la ulua tautua i totonu o le tatou atunuu, ia utupupuina pea ia fulu le segaula i o lou faiva ma lua tiute, ia aua le tautuaina o le tatou atunuu pei ona nopiai ai i totonu o le tatou atunuu o Samoa. E le gata foi i lea, ia o le malaga mai o le Minisita faapea foi le Taitaifono o le tatou Komisi, pei ona i ai le tatou tapenaga o le tatou tusi. Alofagia e le Atua fuafuaga o totoe o lenei aso. Aumanuina mea uma i lona fesoasoani mai. Ia, fesoasoani foi i le tapenaga o le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, ou te iloa le ota ia o le fomai lava ia e malaga faasoloatoa e leai se mea e... O le fomai. A le ota. Ioe, o le pau lea o le tagata ou te fai atu e sau le isi vaiaso, e malaga le isi vaiaso. Ou te iloa pe i ai se visa foi lele a le fomai o lea e malaga ai pe sau i le visa o tagata matutua. O le a sau te silafia i le ota? O le malaga lea e malaga mai ai ia le alii fomai o le malaga lava o le tagata sitiseni. Ah. Tiatia. Ua atoa ona pepa ua Le itioa le mea o le palagi a sefe ana tupe e alu e tafao ai. Oi, Samoa e sefe ana tupe e fai ai faalavelave. A tele faalavelave, tau foi na alu e malolo le mafaufau. Ioe, pei o tulaga faapena. Au faku o kala foi lele, e le i leva ona malaga mai le fomai. Tolu au vai mu koe la. A lea foi koe malaga mai. O malaga lava faale-Malo aua luga o galuega, aua foi le tautuaina o si o tatou atunuu. A o fai atu e sau lava misi au kilagi le malae vaalele tele ae fano i lalo. Pe se po i se falemai i lalo o siakia e fai ai siaki faapitoa. O ke iloa e se e ke iloa ai le falemai tele lea i lalo o la e fai siaki a le tamaloa Ia, tonu o le mea lena lea na malaga i lalo. Ah. O i ai se falemai tele o i ai i lalo o lo o fesoasoani ai foi le I gasegase o le fomai. E le ku ese ari i le oka. A malo faafetai. E le Malo lava i si faamoemoe tatou atunuu. A tatou feiloai i le tatou polokalame le aso a taeao le alofa o le Atua. Ia e manuia lava fuafuaga o toe lenei aso lau susuga Dr. Taiao, le gata foi lea o le afioga Leota. Ia manuia tele lenei aso le alofa o le Alii. Faafetai lava. Ia, lau faafofoga mai le tatou atunuu i luga o le tatou polokalame, le see mai le tatou taimi le wanti, lea ua toe 6 minute ona ta lea o le itula e 12. Ua mafai ona auina atu le polokalame lelei mo oe i aso taitasi ona o le lagolago malosi a le fale maliu a se alo o le atunuu o Ese Tatupu Funeral Directors i Manukau City. Polokalame lelei mo oe, talofa lava. Tusa Eperu e 5 lona fuaiupu e 5. E ui lava ina o ia o le alo a o mea sa puapuagatia ai o ia, na aoaoina ai o ia ia usiusitai. Tusa Eperu o Iesu na aoaoina ia usitai i ona puapuagatia uma. O le upu i le gagana Eleni o le usitai po o le obedient, o le hupakoe, e maua mai upu e lua o le hupo o lalo, akuo o le faalogo. O lona uiga faatino, o le pito i lalo po o le vaega maulalo e faalogo ai. O le usitai o Iesu na aoaoina ia usitai. Aisea? O Iesu e i ai le poto uma i le lalolagi ma le lagi. Ae o le uiga lea e aumai e le Eperu, o le ata e tusia mai, ona o le galuega ma le agaga ma le mafaufau o Keriso, na alu ese mai i lona nofoalii, le loto ma le agaga maulalo ma le usitai. Lona nofoalii tupu ma le mamalu na alu ese mai ina ia i ai le lalolagi agasala, pei ona soifua mai i le fale o manu, soifua mai i le aiga maulalo, nofo ma milo faatasi ma tagata agasala, inosia ma ulagia, tauemu i ai tagata, tetee ona lava tagata Iutaia. Faamata e faigofie i tupu ma alii o lenei lalolagi ona latou ese mai o latou nofoalii ma o latou tulaga maualuluga ina ia faataitai ma savavali faatasi i le maulalo o le olaga na ola ai le Faaola. O lenei le moni ma le faamaoni. O le usitai o Iesu Keriso i ona puapuagatia uma ma e alofa ia te oe ma au, ina ia faaatoatoaina ai ma avea Iesu ma tupuga o le faaolataga, o le ola e faavavau. Amene Iesu. Ia usitai loa tatou, usitai ia Iesu, aua manatua, e lelei mo oe. O le Ese Tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foi lea o taimi faigata ona o le malaga a le maliu ma le oti. E mafai foi ona latou auina atu ma auina mai tino maliu o e pele mai so o se atunuu o le lalolagi. Valaau loa le Ese Tatupu Funeral Directors i le 262 3700, 262 3700, pe afio ane i le 18 Norman Spencer Drive i Manukau City. a Chic Homes Limited. O le taimi muamua lenei ua mafai ai ona rent to buy. E i ai sau KiwiSaver ma ni nai aitalafu e mafai ona matou fesoasoani. O le finance e mafai ona amata mai i le 5% le deposit. Faatau sao mai i latou e fausia fale. Faigofie ma vave. A Chic Homes Limited. Faafesootai mai loa Shemaima i le 021 277 0859. 021 277 0859. A Chic Homes Limited. Amata i le aso mo se taeao manuia. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu ae togitogi ta'i vaiaso, lua vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso mai le 10 i le taeao agai le afa o le 6 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. Le Big Pots and More, ua faaitiitia tau o nisi o oloa. Maua steamers, woks, olo lapupu'a, ipu tioata, ipu popo, ma isi. E i ai foi o umu kesi e faaaoga i totonu ma fafo. E fetaui lelei mo aiga, ekalesia ma so o se faamoemoe. Le Big Pots and More, o mea uma e te manaomia i le fale oloa e tasi. Asiasi ane i se lala e lata ifo ia te oe. 353 Great South Road Otahuhu, Westfield Mall Albany, Unit 3B, 163 Stoddard Road, Mount Roskill, 321 Great South Road, Takanini. Le Shine Dental, lau fale fai nifo faamoemoeina. Latou te faia fua faatalanoaga ou nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi ai lau togafitiga. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644. Mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. Radio Samoa 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 Amo. Fiafia foi e toe faafeiloai lo tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso, taualuga o le galuega o tala taulogologo mai Samoa. Ua toalua nei loia sinia o le tatou atunuu ua tauaveina le tofiga sui pelesitene ma faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ina ua filifilia le Komisi o Galuega a lea Faamasinoga taua a Samoa, le tamaitai loia sinia, le afioga ia Siliga Diana Peters Roma, e avea ma se tasi o sui pelesitene. O le a see lua ai ma le afioga ia Afamasaga Michael Soonalole, o se isi loia sinia na uluai tofia e avea ma sui pelesitene ia Fepuari o le tausaga e 2023. E tofia ma filifilia le afioga Siliga Diana Peters Roma, o loo galue o ia i lona ofisa loia tumaoti, lea sa ia faafoe ai mataupu eseese sa ia finauina i luma o le Faamasinoga Faaitumalo ma le Faamasinoga Maualuga a Samoa. Ua faamaonia mai e le Ofisa Sili o le Pulega o le Matagaluega o Faamasinoga ma le Faafoeina Mataupu Tau Faamasinoga, le Susuga Papali'i John Taimalelagi Afele le filifiliga o le tamaitai loia sinia i lea tofiga maualuga i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae o le afioga ia Siliga Diana Peters Roma, o ia le uluai tamaitai loia sinia, ua tauaveina lea tofiga talu ona maea pasia e le Palemene teuteuga o le Tulafono o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea o loo aiaia ai o se loia ua silia ma le 8 tausaga, talu ona galue faaloia ma ua silia i le 3 tausaga o fainuu ma faatino ai ona tiute faamatai e pei o le faia lea o le monotaga, e agavaa ona talosaga e avea ma sui pelesitene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E pei ona silafia o se tasi o loia sinia sa avea ma faamasino sinia i le Faamasinoga Maualuga o le tatou atunuu, le afioga a Lesatele Rapi Vaai o loo faauluulu i ai galuega a lea faamasinoga, ma o loo tauaveina le tulaga o le pelesitene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa a Samoa. O le aso Tofi o le vaiaso fou e pei ona faailoa mai e le Ofisa Sili o le Matagaluega o Faamasinoga, o le a faatautō ai le sui pelesitene fou o lea faamasinoga a le atunuu, o lo o lipoi ai mataupu tau i suafa matai faapea fanua faaleaganuu. I le 3 aso na suesue ai i luma o se laulaua faatonu molimau a leoleo, faapea molimau a le susuga ia Petaia Setu, e lagolago ai lana tetee i moliaga o le faiaiga faamalosi, o le faiaiga i se auala solitulafono, ma le faia o ni gaoioiga mataga i se teine itiiti 18 tausaga le matua. O le tea o le afa o le 5 i le afiafi o le Aso Tofi, na aumai ai le faaiuga a faatonu po o assessors, ma faailoa ai le faamaonia o moliaga e 5. Moliaga ia e aofia ai le moliaga e tasi o le toso teine, 3 moliaga o le faiaiga i se gaoioiga na faatino faasolitulafono, ma le moliaga e tasi o le faia o ni gaoioiga mataga. O Petaia Setu o lo o galue o se faifeau i le tausia o le Ekalesia Metotisi fou i Vaitele Fou. Ae o le teine itiiti na aafia o se tasi o lana aulotu. E toalua tamaitai ma alii e toatolu, sa avea i latou ma faatonu i le suesueina o molimau, sa lagolago ai moliaga faapea molimau na latou lagolago i le tetee a le ua molia. O le aso Lulu 13 o le masina fou o Me, i le afa o le 12 i le aoauli, e toe valaau ai lea mataupu tau faamasinoga mo le tuuina atu o folasaga a loia faapea le lipoti mai le ofisa faanofo vaavaaia e fuafua i ai se faasalaga. Ua faaauau ona tatala i tua le susuga ia Petaia i aiaiga ua maea faataoto mai e le faamasinoga e faatali ai le isi valaauga o lenei mataupu. O le solitulafono o le faiaiga faamalosi pe a faamaonia o lona faasalaga o le solo atoa i le falepuipui. I se isi o mataupu tau faamasinoga ua lata ina maea suesueina molimau, o moliaga ia e 9 e aofia ai le solitulafono lava o le faiaiga faamalosi, o lo o tuuaia ai se alii sa avea ma leoleo, ma ia umia ai le tulaga faaleoleo o le Satini. O lea ua molia o Laauli Magic Junior Gatoloai, e lausilafia foi i le suafa o Laauli Talataina. E 9 moliaga o lo o molia ai, a o le na aafia o se tamaitai leoleo. O le Aso Faraile o lenei vaiaso o lo o suesue ai molimau faaiu a leoleo, ona valaau ai lea o molimau a le ua molia e lagolago ai lana tali tetee i moliaga a leoleo. O le sa avea ma Komesina o Leoleo ua avea nei ma loia, le afioga ia Fuiavailili Egan Kyle, o lo o tulai mo le ua molia. Na tulai mai moliaga nei ua tuuaia ai Laauli Talataina a o galue i le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataina. Ua faailoa le Taitai o le Itu Agai ma le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata i lana fono masani i lenei vaiaso ma le au tusitala. Ua tapena e faaulu se talosaga e toe iloilo ai pe apili le faaiuga a le tamaitai faamasino, le afioga ia Talasa Atoa Saaga, lea ua le faamaonia ai le moliaga na tuuaia ai le afioga i le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi. O le faaiuga tusitusia na faailoa lautele i le amataga o lenei vaiaso, o lo o faailoa ai lea taunuuga o suesuega i mau na tuuina atu e leoleo i le faamasinoga, lea na molia ai le Palemia ma isi tagata e toalima. Ae o le mea foi la lena lea e matou talanoa ai matou, e tatau lava ona matou appeal ina le faamasinoga lenei. Leaga e tele mea ia, manatua e 9 lelei vaiaso. 9 lelei vaiaso o ou laga le mataupu lea. Faafesili e le Palemia po o silafia se mea na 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 oti ai tama lea. O lea na i kogofu lau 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 faamatalaga i le i le mea lea sau i le pepa. Ou te faamalo foi i le i le Samoa Observer ua aumai si vaega lea, ae ou te le i faitau i le iuga, o lea e faatali se matou kopi. O le toe maua ai lea o isi, o isi manatu. A o le mataupu lenei, mataupu tonu lava lenei na mafua ai ona matou toto. E le mafai foi ona matou nofonofo se i maua lava le sao o le mea na oti ai tua. E leaga e mamafa le le solitulafono. O le oti, o le oti o le tagata. Matou te le nofonofo la i i le mea lea. E tatau lava ona ave lava si taukaumuga. Le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, le Susuga a Tuilaepa Lupesoli Ai Sailele Malielegaoi. O le puipuia lelei o ogasami faatulafonoina o Samoa mai ni aafiaga e mafua mai i gaoioiga eseese e pei o vaa feoai, o fagotaga ma galuega tau i malosiaga, ua faamautu ai nei se fesoasoani tupe e 2.5 miliona tupe Amerika, po o le lata lea i le 7 miliona tala Samoa. O lea fesoasoani tupe ua faamatuu mai e le Faalapotopotoga Faavae e taua o le Wait Foundation, o lo o galulue faatasi ma le Faalapotopotoga Faava-o-Malo mo le faasaoina ma le puipuia lelei o le siosiomaga, le Conservation International. O le fuafuaga alualu mamao a Samoa o le tausaga 2020, o lo o taoto ai fuafuaga mo le puipuia o tatou ogasami i le faamoemoe autu e faaauau ona maua ai pea taumafa ma puipui malu le ola faalenatura o meaola o le sami e faalagolago i ai tagata soifua. O le Minisita o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga, le Tofa Ale Vena Ale sa avea ma sui o le tatou Malo e molimauina le faamautu ai o lea fesoasoani tau tupe. O le 3 aso sa faagasolo ai le afioaga o Salani i Falealili, le galuega faalauiloa a le toomaga mo e puapuagatia. E 342 tagata o le nuu na auai e le gata o tupulaga talavou, ae o tamā ma tinā. O le autū o lea faalauiloa, o le ofoina lea o faamatalaga e faailoa ai polokalame o le tetee atu i sauaga, faapea le atinae manuia o aiga ma le sao taua o tinā ma tamaitai i auaunaga eseese i totonu o le afioaga. Faaalia e lea faalapotopotoga i se pepa faalauiloa le faafetaia o i latou uma na auai i talanoaga ma fetufaaiga ona o le faamaoni o latou manatu na faaali, e le gata i mataupu na autū i ai le faalauiloa, ae o mataupu maaleale o lo o aafia ai le soifuaga o aso uma. Manuia le faaiuga o le vaiaso i lo tatou atunuu. Soifua. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. O tausaili se sa mo lou aiga, po o tausaili sau masini tutua pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, 2 vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. Le Big Pots and More, ua faaitiitia tau o nisi o oloa. Maua steamers, woks, olo lapupu'a, ipu tioata, ipu popo, ma isi. E i ai foi o ngā mukesi e faaaoga i totonu ma fafo. E fetaui lelei mo aiga, ekalesia ma so o se faamoemoe. Le Big Pots and More, o mea uma e te manaomia i le fale oloa e tasi. Asiasi ane i se lālā e lata ifo ia te oe. 353 Great South Road Otahuhu, Westfield Mall Albany, Unit 3B, 163 Stoddard Road, Mount Roskill, 321 Great South Road, Takanini. Mo tupe faamomoli Samoa, manatua loa le Pacific Easy. O lo o faaauau pea le talo faapitoa na o le $5 le totogi pe a faaaogaina le Pacific Easy app e faatino ai au tupe faamomoli mai lau telefoni feaveai. O lo o avanoa foi le tatou direct transfer e tiposi mai ai au tupe i le tatou account ma faamalieina fesili i luga o le telefoni ma faatino le lafoina o lau tupe ae i ai aiaiga faapitoa. Mo le totogiina o pili o le vai, moli, teugatupe i so o se faletupe i Samoa, pe totogi ni nonogatupe i le NPF, Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so o se auaunaga a Samoa, o lo o mafai ona faatino uma i le tatou auaunaga o le Easy Pay. Mo le silafia, ua faasopolia so o se vaega i Niu Sila i o tatou lala. O lo o avanoa foi o tatou ofisa i Otara ma Magele, pe faaaoga le Pacific Easy Mobile App po o le Direct Transfer e faasao ai lou taimi, ae sili atu ona faasaoina au tupe ua taugata le penisini. Mo nisi o faamatalaga valaau le telefoni i o 800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 ma le 276 7984. Pacific Easy o lau paaga mo tupe faamomoli i Samoa. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another one now. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another one now. Don't mess with my tutu. Well, I got a great shoe, and I left it behind. If you're gonna keep me fresh, yeah, you're sweet little tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another one now. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another one now. Don't mess with my tutu. But the thing is too much. But it's much as that. I know you have another one now. Don't slip your face. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another one now. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another one now. Don't mess with my tutu. Tutu, yeah, yeah. Tutu, yeah, yeah. Tutu, yeah, yeah. Tutu, yeah, yeah. Tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one now. Don't mess to my tutu. 15 minute le ua tea nei le itula 12 o le tatou taimi na le ua i ai lenei vaega o le uli. Ua mai atu tatou tala mai Samoa pe ona i ai lona toe faasalalauina o lenei foi aso. Malo lava le tauatai, malo le faamalolosi. Tiute ma galuega pe ona gapatia le tatou atunuu. Ia, malo foi le onosai le ua tatou i ai lenei vaiaso, lenei aso mulimuli. Ia, ma le manatu o lo o sologa lelei ma manuia mea uma i le alofa o le Alii. O le a tatou see mai i le tautua ma le auaunaga a le tatou Omega Cars, pe ona i ai foi le tautua ma le auaunaga masani le susuga Tuisia o le ua maua ma fesootaiga o lai Samoa ona o nisi foi fuafuaga a le tatou auaunaga ma le tautua a le tatou fale taavale. Faatalofa atu Tuisia, malo le soifua laulelei. Ia, Lagi Matapi, le agaga lava fiafia ma le agaga faamaualalo e faatalofa atu ai lau susuga Tiatia. Ia, ma foi oe o le tautai o le polokalame o le fiafia mai, ua le faafofogaaga a Samoa e tusia lenei kelope, totonu o Aotearoa, totonu o Samoa, totonu o Tutuila ma Amerika. Ia, o tulaga latou ia, ae fa le agaga lava fiafia ma le agaga faaaloalo e faatalofa atu lau susuga. Ia, ma faatalofa atu foi i le mamaia maualuga o si o tatou atunuu Samoa maua mai nei faasalalauga faapisinisi a le tatou fale taavale o le Omega Cars. Malo soifua manuia Tiatia. E se le manaia o lea mo le ta fesootaiga a o lo o manino manaia le tatou polokalame, aemaise foi le tautua ma le auaunaga mo le mamalu o le tatou atunuu. Vaega taua na pei ona faalogologo atu ai o lea e manino manaia le tatou faasalalauga. Ia, aemaise foi le tautua mai le tatou ala le tatou fale taavale i inei i Samoa. O fea le e te mafuta mai ai? O inei i Moataa o le sao lea, a Togia? Ia, o te mafuta, ia, mo le silafia e fai ua le toe po foi se lilo, ia, o le te mafuta atu nei, fai atu ta faasalalauga i Afega. Oh. Ioe, i Laumua Tumua, ioe, a faataunuu mai foi ua uma foi fuafuaga ma galuega foi o lenei taeao. Ia, pei o le mafuaaga na tuua ai le a foi o si o tatou atunuu i Niu Sila, ia ae ae sola mai i ei i le mafanafana o Samoa, Tiatia. Manaia, ese le manaia o le kilia lelei o le tatou fesootaiga pei ona i ai. Ia, o le a le tulaga o lo o i ai le tatou tau i Samoa, Togia? Ia, o le taimi nei, Ia o le vevela lava a, e fai mai le ave o le la latou ia a latou, o le malu o le savili, a, o le malu o le savili lelei le tau. Aua na matou i Savaii foi le motu tele, a, oh. Ua o matou gafe i Savaii le motu tele, ia o sailiga lava o nai avanoa foi ia ni fanua po o se mea foi se tau faalautele ai foi le tatou pisinisi i Savaii ma nei Upolu pei o le, le auga tonu lava na malaga latou ia. Ia faapea foi fuafuaga a le aiga sa auai ai. Ia o le mafuaaga e lua na na tuu ai Aotearoa ae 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 lele mai nei i Samoa Tiatia. Malo faafetai, manaia tulaga lelei lena, na e manaia foi ia uiga o le tau pei ona i ai le tatou atunuu i Samoa, aemaise foi le tulaga o le kilia lelei pei ona i ai le ta fesootaiga lelei taeao. Le a sau tau vaavaai ea, aua ou te iloa e faatau o le vaisalo ma le koko esi. A, kama nga le faatau ai i le tele o taeao foi lea i luma o faleoloa, ona e manaia le tele o tatou taumafataga na i le tele o taeao a Stogi. Ia, e salelei lava le saunoaga a Teuteu lau faasolo muamua mai i le motu tele o Salafai. A, o le o le matagofie foi lele se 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 le lukafia iva i le motu tele a Tiatia, ioe, e nice and peaceful, e tau leai ni paovale i pe pe ni Upolu. A, pe pe nei ia foi a le matagofie o tulaga la lea ua e faafesiligia, ia saolelei lava le saunoaga. Toeitiiti lava leai se faleoloa o le motu tele i Salafai faapea nei Upolu. I nai aiga foi ia lima vaivai faatauga o le vaisalo, a, o le koko esi, a, koko, tulaga faapea le a foi, i tulaga foi lele, la foi ituaiga ia, ma, ma vai malu foi ia faatau luma faleoloa ma Ia, luma, ia, luma ia, le auala. ia. Ia, a, Vai ia fala. matagofie foi ki vai fala, ia, ia, ua tele le vai fala i, i foi i Safoku, a. Ia, i, Ia, i. Safoku lakou ia, sau lakou ia, fakaaue la ka lua au pipi, a, o le ulu, a. Ia, i. Ia pei o tulaga latou ia, ia ngā pōga me ka kele fia ai ka i ni me ai wing fale aiga. Ka ke fia ai ka i ka lakou i me ai Samoa, tulou ngā le faafofoga Samoa. O le motu tele Salafai e ese le matagofie le motu tele. Ioe. Ia na taunuu mai foi nei, ia vevesi foi le fai le traffic, o tulaga faapea latou ia. A. I, i. A le taumafataga latou ia i luga o i luga o le tele o nai aiga foi faatau latou tamai faleaiga, oo mai foi le maketi, tele le mea maka, a, tele le mea maka, la foi tau faifai atu foi le le fuaka ulu latou ia, a, i le maketi latou ia le matagofie. Fai foi le matagofie le maketi foi i Savalalo, a, le mato, le sau, maketi foi le faatoa uma ona tatala e foi e Luxem, a, a, i talu ai nei, a. Ia. O kakao foi, sole, a, sole, ia e sepi lava, sole le, le a foi le, le maketi fou fou i Savalalo, a. Tele lava i pisinisi laiti, a. E tele lava i pisinisi laiti, a la foi tau faafou le faleia, faafou foi ia. Pe a tulaga foi me ka faalogo mai i ngai ia i Niu Sila, le taumafaiga foi lea le Malo la i le taimi nei, i tulaga latou ia, a o le tatou tatou atunuu Samoa, o, e saatia. Ia, fai mai, sau e fesili mai le aiga, se aiga o si ou toalua faapea, oi ua sau foi ia lou toalua ae leaga ua e mulimuli mai ma oe. Ia fai loa ma lau tala i ai, aua lava ne i ou lava le isi mea le nofo toatasi. A, Ia, o le ia, mea e ia. alu ai le, o le mea e alu ai le kuamoa e alu ai foi le koloai ae mulimuli ai foi ma le koa. A. Ioe, o le mea na e manaia ai Togisia, a, ua ta le popole foi lea i lou, i lou auai atu i Samoa aua i mo meaai. Aua ta te iloa na te lua atu ma le tinā o le aiga, ia, e faataua meaai aua ne i ta te popole ne i e sau ana i e, aua ua leva na toe i ai ni api aitalafu i ina Togisia. Aua o lona uiga o le a toe fai ni api aitalafu o oe. E ke soisoi ai. Ua leva, leva na le toe fai ni api aitalafu i ina. Ae lona uiga o le a toe fai nei o oe aua lona uiga o lou alu atu lava. Tusia ae sta ulu na le. Tusia ae ma sta luau pipi na. Leai, Togisia faamolemole le o koe mea faapena. Ia, e salelei lava le saunoaga i le Ioe. faiga ni o aitalafu nei, ioe. Ioe, ua mau tupe foi le atunuu latou ia, ioe. Ia. Na o le tagata faavalevalea le alu e fai lana aitalafu. Ioe, ioe la ka popolega nga nge ke ua e, ua e ua leai la soko popole ua ngai te lua atu ma le tina. Ia, le faatau a meaai uma, a ne ua ua na e latu nei na oe. Ia lo ua le ali uma nga kongi lau aitalafu le i le McDonald. Ia, longo winga e la ko. Fai ma lau api aitalafu ka so. So kongi sia le aitalafu ua ulu vela. Na le mea tuli ma ai kai ka, ioe. Me ko ka ma le ai ka la. Ia, o tulaga a le saosaoa, ia, ia so mai la so i longo e papai le la tulonga lava le faafofoga Samoa ma le agaga faaaogaina o Tiatia. Ia, pau lava le faatau taavale e taofi atu le malae vaalele o aitalafu ua ulu ma luau pipi e. Lelei. O lau te tau faalogologo atu, o lea ua e agai atu, o le taumafai foi lea ina ia mafai ona maua atu nisi o avanoa o le tatou auaunaga ma le tatou tautua i tatou taavale auina atu i Samoa. E mafai ona e saunoa faalauaitele i lea vaega mo le tautua o le tatou Omega Cars? Ia, e faalelei lava le saunoaga. Faafetai foi mo le faafesili Tiatia. O le taumafaiga lea e taumafai ai tau set up, ia, e tau set up lea foi i le kamupani i inei. Aua e na i ai le lagona foi lea se auala o le toatele le mamalu o le atunuu e o atu a mai la le ofisa i Aukilani e fesili mai se pe i se lala i inei. Ma o le tulaga foi lele na faatau na totogi le aitalafu i o ae e piki nei le taavale i inei. Ia pei o tulaga la na lilifa ai le foi le pulega latou ia ma faaali foi sou manatu. Ia, o auala lelei lea e faaauau ai le tautua le fale taavale a le Omega Cars i le mamalu lautele o Samoa. Ia pei lava na gau silafia foi, ina ua amata le tatou kamupani ia foi i Aukilani, ia togitogi le aitalafu i o ae absent mai le taavale i inei. O ka sao foi la i inei, ia ua tele foi fale taavale. Ia, o le mea latou ia, o le taumafaiga latou ia, e ese mai le tautua le matou taumafaiga latou ia, o le serviga o tatou tagata mai fafo. O nei, o le tele fale taavale nei, a o le serviga le mamalu o Samoa o lo o papaaao i ina i Aotearoa, ma nisi foi atunuu i fafo, a mananao la i ni taavale i inei, e mafai ona togi sao mai ai i Aukilani, pe togitogi fai e matou le loan i Aukilani, ae aumai loa le aiga e piki le taavale i inei, piki a latou. Tulaga faapea. Pei lava o le tulaga latou ia ma taumafai foi lea faapea i le motu tele o Salafai. Faapea foi faiga lala se lua foi ia faafaigofie lava i le mamalu o le atunuu tulaga faapea Tiatia. Ina ia, aua o le toatele o le atunuu manao foi lele e fai aitalafu. Ia e maua le mea foi lele, ia, fai loa sakigaulu, e fai o le totogi o le freight, ia, sau i i kūkū le la i le uafu, le faataliga foi o le kiliaga ma le taavale i tua, tulaga faapena. E taumafai la togusia foi lele faamama le avega i si o tatou atunuu, aemaise lava i totonu o Aotearoa. O le toatele lava o le mamalu o le tatou atunuu i Niu Sila, ia o lea e tele lava ina, o le toatele lava lea lea foi aumai taavale i totonu o Samoa nei. Ia pei o tulaga e le ni taavale foi lea faapea e a foi e tele foi le tagosia o lea ua tele katila i inei i Samoa latou ia. A o le tautua lava le aikia na le o le a foi tulaga lea taumafai e set up. O ia i ai lava le matou stock i inei. Na fai o aitalafu i o, aumai le aiga i inei, piki le taavale i inei, ae togitogi le aitalafu i fafo. Pei o le tulaga lea Tiatia, faafale ma le faafesili. Manaia, manaia tele le vaega lea. I se isi vaega o lau tautua ma lau auaunaga e faafaigofie mo le tatou atunuu pei ona auina atu ai tatou taavale, lea foi ua manino atu o le a mafai ona togitogi i inei le taavale e pikina i Samoa. O a nisi vaega e tatau ona faailo mo le faafofoga o Samoa i lenei vaega o le aoauli? Ia, pei o le tulaga la o le taumafai lava e tausia foi lele faamama avega, ae e taumafai foi la e tausia se polokalame foi lele i inei, e a foi, e piki foi la le taavale nei pe a oo ina faataunuu le faamoemoe o le kamupani latou ia, ia ma maua ai foi le ma le seleni. E le faapea foi lele na o le taavale, e maua foi se tala faataitai. Faapea faatau le taavale i Niu Sila, faapea e 20,000 le tau o le taavale la fai le loan i Niu Sila. A piki la i inei le taavale a le a le a foi le mamalu o le atunuu i inei, matou faapea la, ia, ai la sina seleni foi lele, ia fai foi o aitalafu i inei fesoasoani i le mamalu lautele faapea foi le piki le taavale, ia piki ma sana 2,000, piki ma sana 3,000 tala. I tulaga faapena Tiatia, o le faamama-avega ma le fesoasoani i le mamalu o le atunuu. Faapea o tulaga latou pe a matou fuafua foi lele le tupe i Niu Sila, faapea e 20,000. A faaliliu le tupe Samoa, for example la, mo le faapea e 30,000 le tau o le taavale la faatau. E matua pei ifo la, ia manaia la piki la lau minivan lenei, ona le mo le avanoa e mafai ona kala i nisi tupe nei. Ia pei o tulaga latou, ia mo la taavale, ia mo ma le seleni i le kukuoga o le tagata Tiatia. Aia, aia. Lona uiga la, e leai se mea e tau popole fua, piki le taavale i Samoa, tuu atu ai ma le 2,000 le taugata o le penisini, utu ai lau taavale, fealualuai loa lena e alu le te nofo i Salafai, ua o Savaii o le motu fai mea fai te au lelei a Samoa atoa. Sao a? Sao a? Ua gaua au i Savaii. Sao lelei ia. Ei, ei. Ia, e sao lelei lava le saunoaga Tiatia, ta te fia nofo i le motu tele. I, i. Ia, ta te fia nofo foi i le motu tele, ta te mo tala foi le fale Samoa, ta fia fale alilifua. I, i, i. O le matagofie o le motu tele, fai o le so peaceful foi lele, e le, le, ke le po apo wheva koe ni se bile sika i motu tele i Salafai, leai. E peace, kau, e le kau lenka maiki, kau lenka ka whiwhio ai mai luma le awala. E le uiga le faamatalaga e le matagofie o le motu tele. Yes, matagofie ia i le tulaga Tiatia. Malo faafetai. Manaia o lea ua maua le ta fesootaiga i le faaiuga o le vaiaso. E i ai le faamoemoe o le a toe maua le ta fesootaiga i le vaiaso fou. Ia, pe a toe taliu mai foi le faigamalaga, ia, aua foi le tulaga o le faauuina o tiute ma galuega i totonu o le tatou kamupani. Ia, ae tapena fiafia mai aua o lea e te toe malaga mai i le Aso Sa. Ia, e sao lelei la ua mafa manatu le atunuu. A, ia amata atu i le vaiaso nei, a, o lea tapena foi le le foi le aso faapitoa o tinā, a, le masina fou. Oh, okay, okay, ia. Ai lea, a, o nei, ia. Ngā la e fai le special o le tatou $500 e ese ai le referral fee, ese ai le referral fee latou ia, ese foi le $500 latou ia le special a le aso tinā latou lea ua amata i le aso le aso. Ae na i ai isi tulaga na e 3 tausaga le vaai e matou lou sa le service ina o le taavale, faiga o le Wellness Fitness ma le resitalaina o lau taavale, e fai fua mo le 3 tausaga. Ia o tulaga masani ia, ae i ai lava nisi tulaga e faafesili ai e mafai ona sui foi le ofisa, ia a faapea e leai, ia lea ou te taunuu toe amata ni galuega pe a pule alofa le Alii e ia taunuu atu i Laufanua, ia toe amata i le ofisa i le Aso Gafua. Isi tulaga Samoa ae tele taavale fai lau filifiliga, ioe. Talosia ia ia mautu uma mea ae le i oo atu i le Aso Sa, ia ia faafaigofie foi le tautua i le tatou fale taavale mo le mo le mamalu lautele o si o tatou atunuu o Samoa. Ia ia tulaga Tiatia pe i ai se isi faafesili. Leai, faafetai, tatou talosia ia le alofa o le Alii, ta feiloai i le aso Gafua, ia, i nisi o tatou polokalame faagasolo, ia, o le a tapuai atu lou latou o le ea ma lou latou o le tai, taunuu mai fanua le faigamalaga, ia, maua foi lea o le tatou ava o le feiloaiga aua lou taunuu mai. Faafetai, faafetai. Te iloa te lagona lava la le tuumamaina foi le faataliga mai foi le malaga latou ia. Ioe. Ia vai uma ngai sui foi le so foi ai ka McDonald latou ia. E usu la nuu. E usu la nuu. E usu la nuu. Ia, e usu. Ia, mo le taimi nei, ia faafetai tele lava Tiatia mo lo matou avanoa. Paia maualuga o Samoa i totonu o Aotearoa. A faapea foi ua maua foi le tatou faasalalauga i inei i Samoa, e i ai se isi faafesili, ia lea, lea la avatu le telefoni pe sui foi i le 200 Kennedy Drive i i Papatoetoe i Manukau, 200 Kennedy Drive. A i ai ni fesili o le tatou mamalu o le tatou atunuu o lo o papaaao pea i totonu o le tatou laufanua i inei i Samoa, ia, na valaau mai lea le tatou lau telefoni fai sau e leai sau o le a foi le 021 476 541 021 476 541 o le tatou landline i Aukilani o le 09 277 5812 09 277 5812. Mo le taimi nei Tiatia, faafetai tele lava mo lo matou avanoa, o avanoa le ao maua, aemaise latou le la foi lou sau i nei taumafai tapena, ia aua lava e faaauauina o le tautuga o le tatou fale taavale, ia isi tulaga tatou e felaiina ai Aukilani mo le vaiaso fou. E talosia ia manuia tele lau weekend. Faamanuia le Atua i faiva alofilima, faamanuia le Atua si o tatou atunuu peleina ma Samoa. Ae mo le taimi nei, faatofa faasoifua i lau susuga Tiatia. Soifua ia lau susuga Tagisia. Ia, le tautua le Omega Gospel e faafofoga mai ai, 021 476 541. 021 476 541, ua afa tonu ai le itula e 12. Se mai nei faafiafiaga mo tatou lenei taimi o le uli. Feagai le tatou atunuu i taumafataga vaiaiga. Faamalo atu le paia maualuga o le tatou atunuu pena ona mafuta mai i luga o le tatou tautua. Faamalulu atu e le mafai ona oo atu tatou faasalalauga pei ona masani ai tatou i tatou maota ma laoa, ia po o totonu o tatou taavale i tatou leitio. Ae o lo mafai pea ona tatou faalogologo i luga o tatou polokalame i luga o tatou Facebook ma luga o tatou YouTube. Pei ona masani ai tatou i luga o le tatou YouTube ma luga o tatou Facebook, o lo mafai ona e maua mai ai le tatou polokalame. Ia, ma tonu foi le tatou atunuu Samoa. Aua le popole lea ua e le o afaina tatou i Samoa. O lo o mafai lava ona e faafofoga mai le 106.1 Famo. Ia, a e i ai foi le tatou app na ia le tatou Radio Samoa, mafai ona Bluetooth i totonu o lau leitio, po o totonu o lau taavale. I lau leitio o lau taavale, po o totonu o le laau o lau taavale. Ia le faalogologo ia la ia lea. Ioe. Taua nai polokalame na mo tatou nei vaega o le auli. Faamalo atu ia te i latou uma lava o lo o mafai ona maua mai le tatou polokalame nei vaega o le aso, ia i totonu o faleaiga. Se vai tatou faafiafiaga o le auli. Tauaga solefa akesekese aiko aiko ai. Le loma ua ua siva siko mai aua la malepa vai vai. Le koea iga lea ua fai aga fika peiki fika ale Amelika. Umaloa le siva kau i kau ka eva eva aku yo. Vai ka vai le po ako ua le ai ma se malolo. Se ma e siva siva ka milo milo i le musika. Le fai galuina ma le au fai fofo se lue mai lau musika. Se ma e siva siva ka milo milo i le musika. Le fai galuina ma le au fai fofo faaola mai o le musika. Se ma e siva siva ka milo milo i le musika. Le fai galuina ma le au fai fofo se lue mai lau musika. Se ma e siva siva ka milo milo i le musika. Le fai galuina ma le au fai fofo faaola mai o le musika. Siva mai mai lua whaka ma le mela sola ai ku ai ku ai yeah. E whakasao le fausuga sola whaakesekese ai ku ai ku ai yeah. E tolu tama i pato sauva'i ai, pato lapo'a, pato laitiiti te le mana'o ai, tasi lava le pato te mana'o ai. E ala mai lava i le tagitagi mai, e ala mai lava i le tagitagi mai. E o i lalo le vai ma auau ai, a au i uta au i tai ou te le mana'o ia, e tasi lava le pato te mana'o ai. E ala mai lava i le tagitagi mai, e ala mai lava i le tagitagi mai. E tolu tama i pusi sauva'i ai, pusi ululi, pusi papa e te le mana'o ai, tasi lava le pusi ou te mana'o ai. Le pusi lea e usitai mai, le pusi lea e usitai mai. E o i lalo le vai ma auau ai, a au i uta au i tai ou te le mana'o ia, e tasi lava le pusi ou te mana'o ai. O le pusi lea e usitai mai, o le pusi lea e usitai mai. E tolu tama i moa sauva'i ai, o le kuale makua moa te le mana'o ai, tasi lava le moa te mana'o ai. O le moa lea e manaia i le ai, o le moa lea e manaia pe afalai. E o i lalo le vai ma auau ai, a au i uta au i tai ou te le mana'o ia, e tasi lava le moa te mana'o ai. O le moa lea e manaia i le ai, o le moa lea e manaia i le falai. E tolu tama i mai le sauva'i ai, mai le po'a mai le teine te le mana'o ai, tasi lava le maile ou te mana'o ai. O le maile lea e leai a lou vai, o le maile lea e leai a lou vai. E o i lalo le vai ma auau ai, a au i uta au i tai te le mana'o ia, e tasi lava le maile ou te mana'o ai. O le maile lea e leai a lou vai, o le maile lea e leai a lou vai. E tolu tama i povi. ua tulai mai le taimi o le uati toe 21 minute ona talo le itula e tasi. Musika sui fifiloi mo le malu o le tatou atunuu. Agai atu le toatele i malologo le oli. Totama'i pato sa ou vaai ai. Patola po a patola i titite le mana'o ai tasi lava le patou te mana'o ai He ala mai lava i le tangitangi mai He ala mai lava i Faamalo atu le au gasese po o le au kuka, le au fai faleai. O i latou o lo o feagai ma le gasesega o le kuka manogi. Tonu o le faleaiga. Faamalo atu ia te oe le nana e usu po le taeao. Falai le pagikeeke. Ia e fai le kale mamoe. O lau fai faleaiga le tufe atu ai. Ai mo tatou ia e le i usu po, aua ke pole. O i latou foi la lea le na usu le taeao i fale faigaluega. Faamalo atu le polokalame ia te outou. Sene Iosefa faatalofa atu le polokalame, se i ta mai lava le pese foi lea i le ulupo. Le faalogologo atu i inei i Vaimoso. Maria Rosa Pio Tuia faatalofa atu le mafuta atu i inei Meleponi. Ti Lamusitele Sefo faatalofa atu. Tolu fatu muamua le Falaile. Faatalofa atu ia Jess Diva. Kempa i Australia o lo faatasi mai i luga o le tatou tautua. Faamalo atu lea ia Tapu Taupau. Malo le onosai mai. Niko le Uea faatalofa atu i luga o le tatou polokalame. Faatalofa atu foi le uso ia Maiava Pati Misa. Tasi o tatou coach lauiloa o le tatou Zumba. Le aoga upu tumuli faatalofa atu nei vaega le aso. Faatalofa atu tamai ia Leaupepe Pilione ma le tina. Faafouina Tanielu mafuta mai nai o Tawa le pitonuu aulelei. Faamalo atu ia Bama Witness, Winterstein. Noa fa faaotaota. Le ua faatasi mai nai ma le pone Australia. Fepuliai ia Elisapeta Feero. Manuia foi le faiga o le vaiaso latou. Italia. Sia apo faatalofa atu lenei vaega le aso. Faalogologo atu ia i nei East Palo Alto kai California. Sene Gerald Kuata Sene faatalofa atu. Faamalo atu foi ia Christian. Pisi Amerika Samoa nisi foi tatou paaga le mafuta mai nai Amerika Samoa. Pisi lava Amerika Samoa. Le latou sisigafua po o le faamanatuina o le latou tutoatasi. Maria Rosa Pio Tuia. Faatalofa atu ia Lave Nanai. Malo le soifua laulelei. Imora Aukuso faatalofa atu le faatasi mai ina faatasi atu nei i Ausetalia. Liu Amosa faatalofa atu le polokalame. Siaki Samaeli faatalofa atu i luga o le tatou tautua. Mafuta mai nai ma le pone. Laki Faleiva, le faatasi mai nai Napier. Faamalo atu foi ma faatalofa atu le tatou polokalame i nisi o tatou paaga. O i latou foi malaga mai Samoa e asiasi mai i aiga. O i latou malaga mai ona o faalavelave. Latou o lo o agai mai ona o siiga gasegase. Faatalofa atu le Afioga i le Palemia o le tatou Malo, le Susuga i le Laaulialemalietoa, ia, ma le siiga gasegase o togafitiga, togafitiga le alii Palemia, ia, pei ona toe agai mai ai. Lona uiga, malie tele lea fuafuaga. Fai lava ma agai mai tatou e mo tatou e fai le siaki. Ia, ma tatou foi e i totonu o tatou aiga, fai mai alu e vaai le fomai. Fai lau siaki vaai le fomai. Se i ai lava le taimi e te pisi ai i au galuega ma au fuafuaga pei ona i ai. Faavagavaga sou taimi, e tatau ona e alu e vaai lau fomai. Leaga oo ana e pisi, ia na, na fai mai lea o tatou, ua tatou pisi tele. Manaia tele le faataitaiga o lo o aumaia e le tatou taitai. Fai lava ma alu e vaai le fomai. Fai lava ma vaai fai siaki masani. Toe 17 minute tale o le itula e tasi. Faafiafiaga sui fiafiloi a le tautua le Radio Samoa mo tatou lenei vaega o le uli. Ia, o le pese la lea ua alofa atu ai mo i latou o lo mafuta mai totonu o le tatou atunuu i Samoa. Pei ona molimanao mai ai i le pese le ulu po. A ua tula foi le ulu o le Aso Faraile le ato. Faatalofa atu ai i le afioga ia Leota Piva ma le faletua ia Tise ma le tatou auaunaga le tatou faleaiga i nai Lower Hutt. Nisi foi le mamalu o le atunuu o lo o mafuta mai ai feagai ma taumafataga lauli. It's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get to tick it off your list before the next ad break. O se tala fiafia lenei Samoa, ua i ai nei se tautua ma se auaunaga faamaliloto mai le kamupani o le City Car Fuatusi 122 Lincoln Road, Henderson. Te maua i ai le tele o taavale lapopoa, van, e oo foi i tatou taavale laiti. Talia foi latou faaletonu totogi aitalafu mo le tatou cashback. Amata atu i le 500 seia agai atu i le 5000 tala. Fesootai mai Ulugia Peter Perenato i le numera 021 088 7272 pe a e manaomia se taavale fou mo lou aiga i le tau malulu. Citycars.nz. O le Casa Beds and Appliances o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila faapea se isi nofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. Luitau mo le aso. Aua e te faamasino atu. Do not judge others. Mataio, mataupu e 7, a o lona fuaiupu e 5. O oe nā le tagata faafia amiotonu. Ia e muaʻi tiaʻi le utupoto i lou lava mata, ona e iloa lelei ai lea, e eueseina atu le fasi laau i le mata o lou uso. Aua e te faamasino atu. Do not judge others. Fetalai manino Iesu i le leaga o le ola tusitusilima. Aua e te faamasino atu, ne i faamasinoina mai outou. E manao Iesu ia e vaai muamua iā te oe lava. Ia e iloa muamua ou sesē. Ia e iloa muamua ou leaga. Ia e iloa muamua lau agasala. Ona faatoa e vaai atu lea i sesē ma leaga o nisi o o tatou uso a tagata. O se aoaoga tāua lea a Iesu i le tuaiga olaga e tatau ona ola ai tagata ua i totonu o le Malo o le Atua. I ai se tasi toeaina, o lana amio e fiafia tele e autilo i sesē ma leaga o isi tagata. O se tasi pō, sa alu ai i se fiafia ma se aiga, ae ala ane i le taeao, ua malomaloā ma faapisapisaō i lona aiga. Fai mai lana tauvalaau i lona aiga, ua manogi leaga lo tatou fale. Ua alu atu i le potu malolo, fai mai lana tala, ua manogi leaga le potu malolo. Ua sau i le fale taavale, fai mai lana tala, Ua manogi leaga foi le tatou fale taavale. Ua sau i ai si ona toalua ma tau faaoleole e faafilemu. Fai atu si olomatua i le toeaina, Tama, o a mea na e piipii mai i lau ava? O ana meaai na ai i le pō, ina ua inu tele i le uaina, ma masaʻasaʻa i lana ava. Ma iloa ai e le toeaina, o lalo lava o lona ʻauvae i lana ava, o lo o sau ai le manogi leaga. Tasi lea o faafitauli i nei aso. O tagata e popoto e autilo atu sese ma leaga o isi tagata. O tagata e fiafia e autilo i mea sese ua faia e isi tagata. O tagata latou te maitauina upu ma tala ua sese ona faaaoga e isi tagata ma latou faamasino i o latou leaga. Samoa e, manaia le aoaoga a Iesu. O le Malo o le Atua, e leai ni tagata faamasinosino leaga e ola ai. E manao Iesu, a tatou autilo i sese, a tatou autilo i leaga, a tatou autilo i mea le lelei, e muamua manao Iesu ia e autilo muamua ia te oe lava. Vaai ifo ia te oe i ou sese. Vaai ifo ia te oe i ou leaga. Vaai ifo ia te oe i au agasala. Ona faigofie lea ona e malamalama i sese ma leaga o isi foi o o tatou uso a tagata. I lenei foi aso, aua e te faataitai i le toeaina faiava. Ua autilo solo ma ee solo i lona aiga i le manogi leaga, a o lalo lava o lana ava o lo o sau ai le manogi leaga. I lenei aso, ae a pe a se i e autilo ia ia te oe lava, i ou sese, i ou leaga, ma mea e le finagalo ai le Atua o lo o e faatinoina. Fetalai Iesu, aua e te faamasino atu, ne i faamasinoina mai oe. Tatou tatalo. Faafetai i le Atua, ua e aoao mai i matou i le leaga o le ola faamasino atu. A ia matou vaai ifo muamua iā i matou i ō matou sese ma ō matou leaga. Faatasi maia la afio i a matou feau ma galuega o lenei aso, e tonu ma lelei ai mea uma. Lou lava suafa Iesu, lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou tatalo atu ai nei. Amene. I this update, hopes more sexual assault cold cases can be solved after the revival of a nearly 40-year-old file. Murderer and serial rapist Malcolm Rewa has received a 10-year prison sentence on top of his life imprisonment for the rape of a 16-year-old in 1988. Last year, the victim asked police to compare the DNA in her case to others in the database. Detective Inspector Scott Beard says it's prompted police to review Auckland cases from 1985 to 89 when DNA was used much less. As a police investigator, it was not one of our investigative tools. And it wasn't until the early 90s that it started to come in, and then in 1996 we had the DNA data bank set up. Fuel prices have risen sharply in the past month, but other forms of inflation have eased. Latest Stats NZ data shows petrol prices rose almost 19%, diesel prices were up almost 43. Here's business reporter Michael Circle. On an annualised basis, petrol's up almost 14% and diesel's up almost 37. But while steak, takeaway coffees, cheap white bread and beef mince all keep getting quite a bit more expensive, food price inflation's now eased back to 3.4%. The Reserve Bank reckons overall inflation has eased, but it expects it to spike over the next few months. Volatility in the Middle East paints a murky outlook for our rural sector. ANZ's April Agri Focus report says the war between the US and Iran is a fundamental shock to oil, gas, petrochemical and fertiliser supply. Agri economist Matt Dilley says even if a ceasefire holds, it'll take some time for supply chains to get back to normal. He says we're already feeling the economic impact in some areas, with diesel prices likely to stay elevated. We'd be looking at springtime for fertilizer and maybe a little bit sooner for some other inputs once those shipping costs start getting factored into the wider cost structure of various products. That's news. In sport, it looks like the knee injury to All Whites captain Chris Wood may not be as serious as it looked, according to New Zealand coach Darren Bazeley. Wood was forced off the field in today's home win for Nottingham Forest in the Europa League after a high challenge that earned his opponent a red card. Wood had only just come back from a knee injury in October and surgery, but Bazeley says the impact was on the other knee. Matt Payne's made an encouraging start to the maiden Supercars event in Christchurch in the solitary practice session. He's clocked the fastest lap time on the Ruapuna circuit, while compatriot Ryan Wood, who leads the Jason Richards Memorial Trophy standings, was third quickest. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Hey, hey! Evaeva mai pea i te radio 105.3 a mo. E aoga tele suga mo oe. Pea e siva mai Fasamoa, o oe lava o le tausi. Ioe pe a e siva. Pe a e siva mai o le teine Samoa ma le tama Samoa. E se le manaia le vavai o lou tino. Fai o uta mai lima. Ia a o lou tino o le vavai o le manaia ia le makamaka. Ioe pe a saasaa mai nei le tausala po o le taupou Samoa. E siva mai lava le taupou latou po o le tamaitai Samoa o le manaia ia. Tamaitai foi lea ua matua seki lava. Manaia ona tamailima. Te gauia ai. Ia o tavai atu o ia tonu lava lea e aoga fai ma tausa. Ia e, a e oo foi la le tama Samoa, a aiuli mai o le manaia o lana aiuli. Ioe, la foi e aiuli o le manaia o le vavai. Ia e aiuli foi e iloa le mea e aiuli ai. E le manaia foi e lata iloa a siva le teine ma le tamaitai Samoa e iloa siva. A siva foi le tama ma le ma lana aiuli, e iloa lelei aiuli. Ah, e iloa, ua, a o le tele o aiuli, e aiuli mo mo ofu ai. Ka ke ke ia mai, io, io! Ae ala mua mai o le aiuli ae sau ma le ofu ai. Ha? Pa sau a sau a sau siva i au ka whakakaupou la lea. Ia, ke ale ua sau si i lunga le kaupou. A, uiga la tatala foi lea. O le manaia foi lea ua kako kakalagoa i lenei aoauli. Ah, mo le, mo le siva le aiuli. Ma le tele o taimi tatou te faasoa ma tatou, o le keleaga e se i oo la i mea nei o faaipoipoga. Oka, ka vaai akoga la le le aiuli. O, alamu mai la ma se kakou faavae umi. Ie, na e te iloa, a iloa o le aiuli, e le, e le mafai ona ea, ona e latalata i autafa o le taupou. Ae aiuli te sivasiva mamao e te, se e te iloa le taga le aiuli e fai. O le koega aiuli foi la lea e alu alu lava. Io, io, tusu, tusu su. Ua vaai atu ua molu i lalo o laulau. Manaia, manaia, ngai molu i lalo o laulau e faamasaasa ia e molu i lalo kelama ai. O e, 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 o, o, o aga le aiuli. Ae aua lava nei, o luga o le tatala wai. Tele o aiuli, sorry. O isi aiuli o mai ma ofu wae. Ia o isi aiuli e, e aga'i mai ma le soga'i miki, ia ae sau ma le ofu wae, a, a o le tele lena o aiuli lea ou te vaavaai lava i le taimi lenei, mo mo aiuli a mai, io, io, le ole lea, a la e sau le ato i lalo ma le ofu wae, ae sau ma le faavae umi, a. Ia, ia faaeteete, faaeteete lau aiuli, ma aua te soso i autafa pe a le maua sau tupe. Aiuli ma le seleni faamolemole e, aiuli e matogi sau sausiga faaseleni foi lea se i se se i mo matou ia se tau se matou tupe. 12 minute o tea le itula e tasi. Au fianga mo tātou nei vaega le aso i luga o le tautua le Radio Samoa. Se mai nisi o tātou musika o se filoi. Wisuliki sua. Taugata le soifuaga. Le a le auala e tau le tātou whaia. E tau whaitiitia le taugata o le soifuaga. Ki pire ai ai whai kamaiki. Vai vai le mu, vai vai le mu, le waki ara ka. Are māngai o le sulu le la. We drinking tonight, girl. Ko vai mai lau lunch o sau ma, o le afa pakeke. Ai le aso atoa, la vai. Ki pire ai. Se se. Ai fai kama. Ua amata o le aoga ae ua le usu le isi vaega. Leai o le pili le tofu ma ofu aoga. Ua le lava lua faasoa le faigaluega ma le tamaloa o le mai lena ua aafia ai taua Samoa. Usi e afisi, usi e tafafa le au fetolofi. E le tofu latou i se alaga. Usi e afisi, usi e tafafa le au fetolofi. E le tofu latou i se alaga. DJ Magic. O le saka lau faasoasoa ua fakalelava. O ai a ai a o ai a pulapula mata. O mama ua fakamisamisa tuli ai fua lava se toeaina ana maua tonu lava ia i le maa penei ua uma. Tasi lua tolu fā lima ua lava lea numera ma le aiga. Ai a se fulu lima o ka ua mate laina. E ola. A le fautuaga tuuina mai e faafiafiaga le tatou lenei vaega o le uli Misi Luki Sua. Faamalo atu ai le uso ia Aunese Karin. Brother, alofa atu mo oe ma galuega o lo o feagai i ina i le malae vaalele. Ioe, o le tasi lea tautua o lo o tautuaina le tatou atunuu. Ina i le malae vaalele i Aukilani. Aga misi a lau kava Aunese, mautinoa ua leai nisi o kako vaalele toe feoai. Aua e leai loa lau tama lea e toe tua kako vaalele. Alofa atu brother manuia galuega o lo o feagai ma oe nei vaega o le aso. Vimora faatalofa atu, malo faafetai le mafuta mai faapena foi ia Michael Toetoe. Manuia galuega o lo o feagai i lenei vaega o le uli. E se le manaia o le faamalosi o le polokalame o le luitau mo tatou lenei aso. Fai mai le luitau mo tatou, aua ne i tusia lou lima, aua ne i e faamasino atu, ina ne i faamasinoina mai oe. O le manaia la o le upu foi lea ua taua tele mo tatou i lenei vaitaimi, leaga o tatou, a tatou tilotilo nei i luga o upega tafailagi, oka oka le matautia koe ofofogia. Mo le tele o le limatusi lea i ai, a, na o le tusi atu lava, ia lalau atu i o, o oe lena, ae a ma a. Ia lea ua tatou vaavaai, a o le manaia ia. O le mea e taua ia te au le faamalosi i lea aso ma le aso, e fesoasoani ia tatou, e luitauina ai tatou. Aua ne i galo ia te oe, e le fai mo tatou le lalolagi lenei. Ioe, tatou ia e lavea i lau tusitusilima, e i ai foi taimi e ta te lagona ai e tusi foi loa ta lima. A o le manaia o le faamalosiau ma le Afioga Paia a le Atua ma le polokalame o le luitau mo tatou, aua ne i tusia o tatou lima. Vaai ifo lava oe ia te oe, po o e atoatoa, po o e atoatoa i le aso ma le aso. A leai, viia le Alii. A iloa na e te atoatoa, viia le Alii. Ae a iloa na e te i ai ona faaletonu faamaulalo o tatou loto. A, viia te lo taimi. E taua ia o le tatou vaavaai e mai faamalosiau mai le Afioga Paia a le Atua, le aufaigaluega i susuga i faafeagaiga. Ia ma le toatele o tatou. E aumai lava luitau. O le manaia o le vaai atu i luga o le upega tafailagi, ae la e aumai lau faamalosi, e aumai le Tusi Paia. Ae o le tatou vaavaai atu la lea i luga o upega tafailagi, tatou tilotilo atu i, ia, e fai o le lau atu i o, aumai, avatu i o, lele atu i o, peasi i. O le fesili, ua tatou atoatoa ea? Ua tatou atoatoa o le tali, ailoga. A, ina ne i e tusi atu lou lima i le la itu, ma e faamasino atu i o i le la tagata, ae te le o vaavaai ifo, oka oka e, e tele foi le tatou ia faaletonu. Ia, manaia ia o le luitau ma le faamalosiau mo tatou lenei aoauli, pei ona maua ai le faamalosiau mai le susuga i le faafeagaiga. Ia, Etisone, ia ma le taua lea mo tatou, mo tatou i le aso ma le aso. Aua lava ne i tusia o le tatou lima. E i ai ia le upu e masani ona saunoa ai le taitai o le tatou Malo po o le taitai o le atunuu, aua ne i e tau le pua ma lafo, tau ma sei. Aua ne i e tau ma lafo atu i o, ae tau ma sei. Ne i e tau ma lafo atu i o, ioe. A o le tele ia o le togapua na e te fealuai ma. Ne i e tau ma tau ai i o, e. Oka oka se togapua na e te fealuai ma oe. E fai o lau o le pua, a o fua o le pua, a o lālā o le pua. Taua ia mo tatou, e le a foi ta te lagona e taita ia le taua o le faamalosi. Aua ne i o tatou faamasino atu. Leaga ua o a tatou ia, e te iloa le mea malie, ua ou tilotilo nei i luga o upega tafailagi, aemaise foi le toatele o tatou, a, sole, a sau i luga o le faamasinoga ua pei lava o tatou na aoga faafaamasino. A, ua tatou tagofi, ua tatou tagofi a foi, pe ua tatou tagofi ea fai ia, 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 ia galuega a le au faamasino, a o le faamasinoga latou. O le taua ia o le vaega a tatou, o le tatalo, o le tatalo. Ia, ou faalogologo foi anei i le aoauli, ia lea fai mai e i ai le vaega lea o le a toe apili ai e le isi vaega le iuga o le isi faamasinoga. Ia, tatou tilotilo i lenei vaitaimi. Ua oo mai le vaitaimi ua tatou vaavaai ai i le Afioga Paia a le Atua, ua oo mai le taimi e tatau ona mamisa. O mea e tutupu o le olaga, a ia tatou mataala ai, aua le o tatou tau le pua ma lafo. A ia tatou vaavaai i le upu o le e faasaoina ai tatou. Taimi o le uati 20 minute ua tea nei, ia, le itula e tasi. A mai le tatou musika lea, tatou atu le avatu tatou faasilasilaga nei taimi o le aoauli. Faamalo atu le toatele o le tatou atunuu. Taso, taso. Faalogo i le. Ioe, faafiafiaga o le aoauli o le aso Faraile leaga ua toso, toso mai foi le aso Faraile latou. E se le manaia mo le iu ma ni manuia o galuega o le vaiaso. Ah. Usu a le koeina i le aso Gafua, kau le aso Faraile. E fai mai lo ma le kala a le koeina. E a, e a oe honey. E le aumaia saka, saka pusaga se kasi se i kau wha manaia koe i le aso Faraile. Koso koso masinga ka pusaga se kasi. Ka loma ko anga pusa. Ngai matangi le koso koso masau pusa se kasi. Ka loma ko ar ko inga. Ngai ke lo le le ia wa lu whai aso kau. Anga ia ki ole. Kua umaki ia kua kou mariu a whamea koso koso masau pusa. O le ala le mafaufau ko inga. Ah. Ia se Faraile foi e whaua lelei ia singa, pas, singa pusa se kasi. Singa kasi malulu. Ai pā ku le mafaufau lo makua i le sao. Me kalo makua, e! Matangiga e whaapea ngā mai e kosokoso mai sau pusa se kasi. Ha? Whakaunge ia kua ko maniu, e! Anga ia ke ile koe vai se o wakaimi ka. Ale ai ia. Vai pelo kauinga le angiangi pelo ki pie le angiangi anu kai au se masi se le. Ba ko mo ko ing o. Whai ngā mafaufau ai e mafaufau whakinga ai e. Ba vea ai sui lo mafaufau. Oh! Mafaufau whar ko inga. Ah. Ai mafaufau ko inga. Ba vea ai sui lo mafaufau i ko inga skai di. Dar ko inga sui nga ki. Ai wai mafaufau koe kosokoso mai sisi fai poni fou a. Ia anga ia nge ile. Anga ia nge ile vai le angiangi pe kipi kai. 25 minuto te ile tula tasi. Pese lea ua alofa atu ai ma le toatele o i latou lena moli manao mai e fai mai titia se i ka ma le pese nga le faamolemole mo makou. Fa ko le a le pese, o le pese la lea o lo ke kau fiu e sue fai mai o le pese lea ua tuli atu le fafine. Oi e ha e ha ua kuli le fafine poi e e makaukia foi lenei vaitaimi. E kasi lava le mafuaaga ua kuli le fafine ua maua le fafine ia ka maloa. Ia po ua ngai foi ka mai mea foi ia ai vevesi foi ia ai ke alo fai mai la ahanu. Io leaga o kākou. Le ua am fai mai la keva. Keva ai koe text aku vai lela ua ke piki mai o ngange. E kere mo le keva ala fai mai. Ala mai ia ar ar. Ai nganga o ai o ai vili. Nganga vili ai fa kangi ma le pepe la le i. Mai saura ia le ia ma se se fa ngar kama le. E le susu fort kama le le apa susu. Kuli mai le fafine e. E le fa pele keva kwa ma ku inga koe kuli mai. se, se. I tuli, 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 tuli atu, tuli atu. Le fafine lea. Se, se, i tuli, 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 tuli atu, tuli atu. Tuli atu, peielekea. O la lau, uta avale, la amai le nofo tage, ulu po o fa mole mole, pe ai sau pulu lole, fa aseki ai o tagutu, manogi pei se povi pulu, nei mea ne, sogitia le pule nuu, suga, se vaai vaai ai, le mea lea ua tupu mai, le vale po fea sai ai, fia iloa fese moe ai. Se, se, i tuli, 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 tuli atu, tuli atu, le fafine lea. Se, se, i tuli, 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 tuli atu, tuli atu, tuli atu, peielekea. Suga va, oita nei la amoe. Alu ia i lou aiga, tausi lau toe aina. Ua lava lea pologa, toe sue se si au lenei ua mautinoa, tosina isi tamaloloa. Suga, se vaai vaai ai, le mea lea ua tupu mai, le vale po fea sai ai, fia iloa fese moe ai. Se, se, i tuli, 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 tuli atu, tuli atu, le fafine lea. Se, se, i tuli, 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 tuli atu, tuli atu, tuli atu, peielekea. Se, se, i tuli, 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 tuli atu, tuli atu, tuli atu, le fafine lea. Se, se, i tuli, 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 tuli atu, tuli atu, tuli atu, peielekea. O tausaili se sa mo lou aiga, po o tausaili sau masini tutua pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. Talofa lava Aotearoa. O le tala fiafia, ua faaitiitia nei tausaga mai le 60 i le 58 tausaga le matua o le soifua, ua faatinoina ai polokalame o siaki ma faaata o le kanesa o taufale. E leai se galuega tele e te faia, e aulia loa le 58 po o le 59 tausaga le matua o lou soifua. O le a lafo fua atu i lau pusa meli ia le pusa mo suesuega ma faaata o taufale ma faamanuia atu lou aso fanau. Ae o le vaega e lelei ai, o le a maua fua pusa ma mea faigaluega mo le faatinoina o ia faaata ma suesuega e tai 2 tausaga ma lafo atu, seia oo lava ina ia e aulia le 75 tausaga le matua o lou soifua. A vave iloa ma maua auga o le kanesa i le amataga, i suesuega ma faaata o taufale, e mafai ona togafitia ma le manuia. E leai se totogi, e vave ma faigofie. O suesuega ma faaata o taufale, e mafai ona faasaoina ai ola. A maua loa lau pusa, fai loa. Aukilani, ua e sauni. Afio mai loa le Harrison's MZ i Ōtāhuhu, le fale ofu Polenisia pito i sili ona tele ai laei mo alii, tamaitai ma whānau. Mai ia e sui ai laei e oo i meaalofa ma souvenir e maua uma i le nofoaga e tasi. Afio mai ma faailoa mai le Harrison's 20 e toesea ai le 20% mai oloa ua faapauina. Ioe, ta'u mai le Harrison's 20 ma sefe ai le 20%. Le Harrison's NZ i le 23 Hall Avenue, Ōtāhuhu, e te lē fia masia. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you You are the living word, say it now. Come on. Talofa le tatou atunuu i lenei foi aso i le alofa o le Atua ma le tatou polokalame o le a Reto le Ola. O le Roma e 12 fuaiupe 10 faapea, ia fefaapalepalea'i i le fealofani, ia tausolomua ona ava le tasi i le tasi. O le upu e faatatau lenei aso i le va o ulugalii, faaiuga o lenei vaiaso, ia, ma le upu la e faapea o le fesili. O a mai le lua ulugalii? Fai mai le tasi tagata, a, ia, o le mea lenei o ulugalii, lavea uma ai lava tatou ua fai aiga. So o se ulugalii, e amata le mafutaga i le mea lea o le alofa. Ma o le alofa, e leai ma se ulugalii te i ua mafuta, e amata uma i le alofa. O le alofa lea e taua i le faa-Samoa, o le alofa faavalea o le isi tagata i le isi tagata, po o le alofa faananau o le isi tagata i le isi tagata. Aua a faapea e fai uma ni tatou molimau, ma o tatou toe mafaufau i le amataga o tatou mafutaga faaleulugalii, a o uo i tatou, e faifai o taata i isi taimi, pe a ka mafaufau i le alofa faavalea na amata mai ai mea nei o mafutaga. Ae, ae te iloa la le kula, e i ai le stage po o le vaega o le ulugalii ma le mafutaga, e alu alu lava faalogo pei ua moumou malie, ae le o se mea e faalenatura le mea lena. A mafuta loa le ulugalii ma ua matua masani, a, o le mea la, le isi stage e agai atu i ai, o le a amata ona foliga mai ua moumou malie ese atu le alofa faananau lena e mou atu. Ae i ai foi le stage e toe agai mai, matua malosi lava pe a matutua ea le ulugalii, a, ua moumou malie atu le alofa faalenanau, faananau. O le sitepu lona lua lena. O le vaega lona lua la e sili ona taua pe a oo le ulugalii i le va lena, o le tatau i le ulugalii ona malamalama e faalenatura le mea lena, a o le mea e faia, e tatau loa ona galulue i laua e fausia ia le mea la lenei e fai mai ai le Tusi Paia, fausia le mea lea o le fefaapalepalea'i i le va o le ulugalii ma le mea lea ia tausolomua ona ava le tasi i le tasi. Iloa le mea, e lua itu, e kupiko lua, e ava le tasi i le tasi, e ava le fafine i le tamaloa, ae alofa le tamaloa i le fafine, le talaga a le Tusi Paia. A, e i ai le tala na ou faitau i le isi tusi i le ulugalii, mai o le ulugalii faatoa uma ona nonofo, o loa e fai le la honeymoon, o loa i le vaituloto tele lava i o i Amerika, se vai tele lava e mafai ona aloalo ai tagata, ae e le mea e malosi le current, le current o le, o le kafe foi le, e, e, a le lelei le alo o le tagata, e ono eseese le mea e agai i ai. Ia, o le ulugalii la ua o loa hire mo mea o vaa foi e vaa alo, tofu lava le tagata ma le vaa alo. Ia, a o le manaoga, ia la o faatasi, ia ma matamata i le vaomatua. Ia fai loa i ai le tamaloa lea e ona le pisinisi, vaai, Tulafono muamua o le mea, a lua mananao e te lua taunuu faatasi i se taunuuga po o se destination e tasi, o le mea e fautua atu ia oulua, ia lua taumafai e te lua alo faatasi. Na a alo faapea ia mafai, taumafai lava le isi e alo ina ia pipii ma le isi. Ia, ia ia loa le ulugalii, io io le ulugalii, fiafia o loa e alo. E te iloa, e uma ae le itula, ua le iloa e le tamaloa po o fea le mea ua alu i ai le fafine. Ua le iloa foi e le fafine le mea ua kafea atu nei i ai le vaa a lona toalua. O le tala la pei se tala, aua o le tala moni, a o le lesona taua, o le mea lea o le ulugalii ma le iu lelei o le ulugalii i se tulaga lelei, o le galuega fai faatasi, tai pei o le mea lea na fai e le tane ma le, ma le ava, e alo faatasi. E, fe, e, e lua itu, a, pei la o le tala lea na fai e, e Paulo ia i le ulugalii faapea mai, e alofa le tane i le fafine, ae ava le, ta, le fafine i le tane. Tai pei se mea foi lea o se, o se bank, se keugatupe, a, e deposit e le tane i le la keugatupe ia le mea lea o le alofa. Ae deposit e le fafine i totonu o le bank, o la bank e tasi le la bank, ae deposit e le fafine i totonu o le bank ia le mea lea o le faaaloalo. Ke iloa, a galulue faatasi le ulugalii, e principle faale-Tusi Paia, alofa le tane i le ava, ae ava le ava i le tane. Ke iloa o le iuga, e uma ifoga, o la e o faatasi lava le ulugalii. Ae afai e le faia le mea lena, le feavakai, le fefaapalepalea'i, leai se alofa i le kagi. Te iloa, o le mea foi o le a tupu, o le a leai foi se faaaloalo e fiki mai i le fafine. So o le upu la mo oulua ulugalii i lenei aso, a mai le lua ulugalii, o lua alo faatasi, po o alo pito tasi. Aua e i ai nisi ulugalii e alofa le kage i le fafine, a o le amio paaa le fafine. E i ai foi nisi ulugalii e ava tele le fafine i le tamaloa, a o le fia posi o le tamaloa. O le iuga o ulugalii faapena. E i ai isi ulugalii fai mai le tala a le isi faifeau, o ea ulugalii o la e nonofo, a o le mea moni lava, ua leva ona keke'a o la loto. Ina ua, ina ua le faia le auala taua lea, fefaapalepalea'i, alofa le tasi i le tasi, ava le tasi i le tasi. Le Atua, se i alofa atu se ulugalii ua leai nei tulaga faapenei i lo la aiga i lenei aso, fesoasoani ia te i laua. Amene. A fetalai lau upu e le fo'i fua. O le pelu e. Atua ia tupu. Na mimilo ese ele tiapolo. Le upu i lona faafia poto. Na tali manino ia i le Alii, aua ne i tofotofo i le Atua Silisili. Ua ou teu lau Afioga i lou loto ne i ou agasala. O le pelu a le Agaga e tinei ai ou fanafana. Ua ou teu lau Afioga i lou loto ne i ou agasala. O le pelu a le Agaga e tinei ai ou fana. Taualuga le polokalame mo lenei vaiaso le matagofie o le upu a le Atua o le Areto le ola. Faamalo faafetai le aufaigaluega totofi a le Atua. Aemaise foi le susuga i le faafeagaiga ia Lafaele Kopa ma le tapenaina o lenei polokalame taua ua taualuga ai ia le polokalame le fiafia mai. Ia aemaise o se taumafataga faaleagaga lea mo tatou. Tumau lava le viiga i le Alii aua o lana upu folafola, o le sulu lava lea i o tatou vae ma le malamalama i o tatou ala. O le faamalosiau lea, fai mai upu a le pese, o le Afioga a le Atua ia teu lea i totonu o tatou loto. Teu a le Afioga Paia a le Atua i o tatou loto. Ae na ou fai atu i le isi aso, e ese le manaia o le faasoa a le Afioga a le auauna a le Atua i se tasi foi auauna a le Atua, ia e taumafai ona e ai le upu a le Atua. Tulou le faafofoga a le atunuu. Le a le uiga? Faitau. Faitau. O a la luitau ma mea tutupu o le olaga ma lau savaliga, e leai lava se isi mea sili ona fesoasoani ia te oe, o le Afioga a le Atua. Leaga fai mai o le pelu e faataumaai ona itu. Upu a le Atua, o le pelu. Fesoasoani ia te oe. O a ufanafana le alii o le lalolagi e taumafai le peti i lau savaliga, osofaia oe ma lou aiga. Leai lava se isi mea na te tineia na o le Afioga Paia le Alii. Faamalo faafetai, faafetai atu foi i le tatou atunuu. Ia, i le taliaina o Afioga Paia a le Atua, aemaise faamalosiau faaleagaga pei ona e faafofoga mai ai i luga o le tautua a le Radio Samoa i le aso ma le aso. Ia, a o le luitau foi na ma le tuualalo o le polokalame le fiafia mai. Pei ona fai mai Tavita e faasaga ae ou matei mauga. Le Afioga a le Atua e faasaga ae ou matei mauga e oo mai lou fesoasoani. A tele fita, tele mea tutupu, tatou tulivae ma tuuina atu i le Atua e fesoasoani mai ia te i tatou. Taimi o le uati le o toe 12 minute ta leo o le itula e 2. Tapena mai le tofa ia Fogamua Semanu Francis Sione aua le faaauauina o tatou polokalame nei vaega o le aoauli. Ia, se i ou taliu mai le isi pito lea mo tatou faasilasilaga i nisi foi o tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai i luga o le tatou polokalame. Ina ia mafai ona e silafia mea o lo o tutupu aemaise foi nisi o tatou mafutaga o le a feagai ma tatou i le faiga o le vaiaso. Tatou faasilasilaga muamua lenei, aua ne i galo ia te oe le tatou tusi lea o Vao Filifili. O lo o maua pea tatou tusi na e lua o le Vao Filifili, ia ma le tatou tusi a le Soga i le tatou ofisa i le 2621593 e te valaau mai ai le tatou telefoni lena. 2621593, valaau mai le tatou telefoni, pe te susu mai le tatou tuatusi o le 3436 Hope o le Avenue nei i Manukau. e mafai ona maua atu ai sau tusi. Ia, e te faitau ai, taua tele lena mo tatou. Mo i latou foi le fia oka ne latou tusi i luga o upega tafailagi, tagai ane i le shop radiosamoa.co.nz. Ia, oka mai le sau tusi. O le isi tatou faasilaga nei faamolemole valaau atu ma le faaaloalo i tama ma tene tuai uma sa aotauina le Kolisi o Avele o lo o alaala ma papaaao i Aukilani ina ia auai mai le tatou fonotaga faaletausaga i le aso ua taua, aso Toonai 18 o Aperila i le ta o le 3 i le aoauli i le nofoaga lea e faia ai o le 145 St George Street i ina i Papatoetoe. Faamolemole lau resitala e $50 mo le tausaga faaletupe ia Aperila 2026 seia oo atu ia Mati 2027. Ia tatou e ia i tatou uma le alofa ma le puipuiga a le tatou Tapaau i le lagi. E momoli atu ai lo outou soifua ma so matou ola tatou feiloai i le aso ua taua. Faafetai, sainia le Peresetene ma le Ofisa o le Akopa Aukilani Niu Sila. Faasilaga nei faasino tonu lava i le itumalo o Siumu. Faasilaga nei mo i latou o lo o maumau i Ausetalia a le itumalo o Siumu. E faapitoaugafa lenei faasilasilaga i tupu ma ee o Paolo Magafa e malu ai lenei itumalo o Siumu o lo o alaala ma papaaao i Sini Ausetalia. O le paia aua Sa Asomua ma aiga e lua, Maliumai Tuuu ma le aiga Sa Tuuu. A le falelua o Tulafale, Fofoga o le Alataua, Utai le Ua ma le Faletolu. O se upu mai Mulimai ma Maota o Tofiga ua taunuu nei i Sini. Le tusi faaaloalo mai le tatou itumalo mai Samoa. O lea e talo faaaloalo atu ai i tupu ma ee, aemaise o Paolo Magafa e malu ai lenei itumalo o Siumu. O lo o alaala ma papaaao i Sini, Ausetalia. O le a faia ia le tatou fonotaga i le Aso Sa, aso 3 o Me, i le nofoaga e pei ona taua i lalo. O le tuatusi o le Gregory Hills Community Centre, 66 Kamana Street i nā i New South Wales, i le 2557 Ausetalia. Taimi e fai ai o le 4 i le afiafi. Manaomia so outou finagalo i le tusi na aumai i Samoa i si o tatou itumalo e pele o Siumu. Talosia i le alofa o le Atua e taitai atu lo outou soifua ma so matou ola i lea aso ua atofaina. Mo nisi o faamatalaga, faafesootai mai le telefoni i le 04 04 409 782. 04 04 409 782. Faafetai. Sainia Alii ma Faipule o Siumu, Sini Ausetalia. O lo o i ai se polokalame atinae ai agavaa tau tupe mo le Pasifika o lo o lagolagoina aiga Pasifika i Aotearoa e faaleleia tomai tau tupe ma faateleina avanoa e ausia ai le faatauina o se fale. O nisi nei o mataupu e talanoaina, fuafuaina o paketi, fuafuaina mo le teuina o tupe, malamalama i auala faapitoa e fesoasoani ai i aiga ina ia ausia ma sauniuni mo le faatauina o se fale muamua. O le faamoemoega ia lagolago i aiga o le Pasefika ina ia mafai ona faamautuina ai aiga mai nisi o auga tupulaga mo le lumanai ia taunuu le sini ma le faamoemoe ia faatauina se fale. Faamalosia aiga ina ia i ai le latou tomai, le faaaogaina ma le sefeina o tupe ma ia 18 tausaga agai i luga ia nofo mau ma sitiseni Niu Sila. O lenei polokalame e ofoina atu le lagolago e leai se totogi i lalo o le faamalumaluga a le Tamaitai Pule Sili le Afioga ia Tupuola Roine Lealaiauloto. Tatou auai faatasi i le aso i aso nei pei ona taua, aso 29 o Aperila, 6 Me, 13 Me, po o le aso 27 o Me i le Te Puke Hall i Otara. O nisi o faamatalaga valaau ane ia Lise pe Samino le Fau i le 021 648 950. Faafetai. A mafutaga mai le faatulou atu i lau faafofogaaga Samoa. Ae o lenei faasilasilaga e faasino tonu lea i le mafutaga a alo ma tamafanau a o ni Paolo Manigafa e malu ai lenei nuu o Amaile i Aleipata. E faamanatu atu le tatou fonotaga i le aso Toonai nei, aso 18 o Aperila, 6:30 le afiafi. Nofoaga, faia lea ina i Garston Community Hall. Talosaga atu ma le agaga maualalo i matafale uma ina ia afio mai si outou faafofoga se tala o le faigamalaga. Mo nisi o faamatalaga faafesootai mai i le 021 254 6 4662. 021 245 4662. Faafetai sainia le Ofisa o le Mafutaga a Maile. Ia, pau na o tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai. Faamalo faafetai i le tatou atunuu nei foi vaega o le aoauli, ia i le mafuta mai luga o le tatou polokalame lea ua toe 5 minute talu le itula e 2, ia ua taualuga atu ai foi sau tautua. Faamalo faafetai atu, aua ne i misia le auaunaga ma le tautua a le tatou faleaiga i lalo i ina i le 935. 935 High Street i ina i Lower Hutt, o ina o lo o i ai le tautua ma le auaunaga a le afioga ia Piva, ia, ma le faletua ia Tise, le Evelyn i Lower Hutt, o ina o lo o i ai Evelyn Lower Hutt, o ina o lo o i ai le tatou tautua. O le i ai le fale otiulu, o le dairy, o le fale ofu, ia ma le faleaiga lena le ma fai lau faatau pe faafuga lou ao na e alu atu loa la i fai lau taumafataga ia na e nofonofo lava la ia lea. O maga e tausamia loa tou fale e lako e moe gase pe ia le isi mea na tupu. Aua ne i galo le tatou boxing i fale aso a taeao le tatou fale i masani. Ina i Manukau le tatou fale i le A47 le aso a taeao. Mo foi le isi faasiligamalosi mo le faamalositino mo tatou. Ae faafetai tele Samoa le atunuu pele mo le tatou mafutaga. Faafetai mo lenei vaiaso. Faamalulu atu foi se tautua ma saunoaga tiatia ua le tautamalii i lau faafofoga. Ia i lenei foi aso, le a foi se tala ua le tautamalii ua paopapa i lau faafofoga, toe faafoi mai se faamatalaga ma le agaga faaaloalo. Ia manuia lava le faaiuga o le vaiaso, tatalo le isi i le aiga mo le isi aiga i lenei vaitaimi, tele lava mea e tutupu, ia aemaise foi le tatou tatalo ina ia vave ona faanofo filemu taua ma mea o lo o tutupu i lea itu ma le itu o le kelope, ia se i faafaigofie le tau, le tau o le suauu. Ah, ia, e taua lau nofo tatalo Samoa le atunuu pele. Alofa tele atu Tiatia, manuia lava galuega o lenei faaiuga o le vaiaso. Manuia foi le tapena atu i le aso Sapati. Soifua ma ia manuia.